Toi whaatalo whaatol whaapoponga o telefon mali si ufonga le lau mua mole nei a sofan raile. E te lese whaataita inga lo whaanga solo le taimine au kilani mole puipuinga o le pale mia o initia Narendra Modi i lana asia singa i New Zealand. O whautua ina i lea tunu ina i anofu silafia e ei taimi o le apolo kai whewa inga i au kilani i lea stona i piona whaalia leo leo. E tau nuu Narendra Modi i New Zealand i lana waalele i lea fiafia nā nei. Ma usau nol palemia le fionga toi sinave maulum to'otua Christopher Luxon o se asia singa utu sia le tala whaasolopito. O lo whanga solo le taimine li tō la whono mo le maali lienga o whaatawa inga sa oloto ma initia le ele o langalango ina le vaenga whaupwhai a le New Zealand First. Sa whaiani whaataita inga le solo a taavale whaatasia masiaki te tele mo le puipuinga ma le saunga le mo e tāpenai mo le asia singa whaalmalo al pale mia o initia. O se asia singa mo mole se pale mio initia i New Zealand. Talo mai le whaase fulu tau sanga ua tua nai. Sa asia si Modi Australia ma Indonesia. Talo na aviam pale mio le tau sanga i loa fes fulfa. O tu sama le valu se fulu atu noo. Ua asia si iai. O le afono Modi matui si nave maulum to tua. Matoi ilo ilo le sotanga whaabao malo i tu e lua. Pei ona li potia. E feilo ai atu fo ila ufai pisinisi. Matanga tailonga i ta alonga o le atu noo. O le asau no fo ila whaatu singa tele o tangata initia i te tono New Zealand i le Spark Arena peona ta wele Radio New Zealand wa yei fo i le fuafanga i whelo i atuai Modi i le taitai o le Labour Chris Hopkins i le afiafio le asoto o nai au le itoi tuwa e se atu ma le atu noo. Wa whaalia le fia o nisi o tangata iai o lātou whale whaatau o loo tutu i lungo se vaenga o le ele le ufuafue alu tono i le awala fau o no le uta ua mo toi whaataatia ese mai le lisi o ngā luenga le malolo ave iai la lātou whaamua mua na whaalau iloa e le la lau whila ua inga New Zealand lana fuafuanga polo ke te tele mo whila ua inga i le asoa na nafi le olo o whailoa mai iai vaenga ese o le whaatino i ngā luenga o awala tā ua mo le atu noo whaapia mo polo keti o whimalanga inga lau tele po public transport. O le nei fuafuanga i whaataatia i le whaasolonga ma vaenga o le anga iai nei ngā luenga te tele i tau sanga o lo manai na tā uai. O le awala fsota i pitone i Grenada whaatase ma le Cross Valley Link o toi whaatele tele ngese ono o iei se fuafuanga ma ele se aso o whaatulanga ina i whaatino i lea ngā luenga. E silia ma le 2 biliona tā la le tauolo o iai lea ngā luenga jaime nei. Mo ua tā ue whaapea e le lei e whisa o ta inga loa hunt ma le State Highway tasi ma le lua whaitikite le pisi o le awala. Ma whaamalo si le whisa o ta inga o awala ina ia mawhaiona ngā whatia ma wawe na toi wha wau whimalanga inga pe a tutupu ni whaalavilavi tau ta avale po o ni whaalavilavi whaale nā tura. O le tau lea lea na whaalua na tāpuni ai whale puipui o na o ngā yoinga na tutupu ini vevesi ma whea e lunga le tāwalunga o le whale puipui o li potia o ia lea na vali na le kolosi lunga le awala e whaonga e tangata e sopo ia le isi tu awala i se vaenga le motu i sauti na whaalia le la lao whila ua inga le tāla whia ngai o ngā yoinga Josiah David Brookings o na ea whaina malamati ai soi fua o tangata. I lona vali ina, po le whai o se kolosi pepelo i lunga o le awala tele, na tāpunia le awala, ai se itape e se lea kolosi pepelo. E leena o le paule o solto la fono na whai e lea tau lea, e tu sai ma wha maunga o ana soli ngā tu la fono. E luas fudjasi masina u whaasala ina ai le whalpuipui, se fululua masina ua se i ai le laisene ave ta avale, ma wha atono e tutongi le tupe, i lona wha leanga ina o le awala tele. Ua saoni le tamaita i tau si mai mai hanta viol mō mea ola o Michelle Szymanski e whailo i maleta i whauta aloa na ia lave aina a onga lue fiso soani Sāmoa. Wangata ina ato le tau sanga o tau mawhai e au mailita i whaua mani ma whaalui nai e lea tamaita ai le se fulu afe tā la. Na tā ue Szymanski e vai aso ato ana malanga i Sāmoa mon ngālue ngafso soani e le masino au kusol tau sanga talwai. Ma ina wala talata ina mai alo na taimi sanga lue ai, na amatai ona tau muli le ta ifau ya te ia, e muli solo ya te ia e o lava i tutono lo na fale, au le ito itali o mai New Zealand. Sa hia whaafisa o ta ina ile whaala potopotonga mole puipui ngā mea o lai Sāmoa. Ina ia suele ta ifau, ma whaini tonga fitinga i lona talinga, na i ulawa ina toi fo Szymanski malona to olua i Sāmoa, ma toi wha mautu ile whalitali malo sa whetau iei male ta ifau o mani, lua aso o sa ili,
matoi mawani ua leanga lona vae ma lona tino na whaia le whai unga le ulunga alii e late au maia pe vavae mai ei mani i New Zealand. Sale i whai ngō fie o nei mamafa tu unga New Zealand i mea ola e whaatau mai fafo o nau wha mai e au fie isu inga mo le heartworm po le anufe tele ina a fie i fato ta i whau ma pusi maisi mea ola na fuafua e au mai le masina o Februari pe i tai na whai isu inga ma wha maoni ai na maua i lea wha mai na toi malanga Shimanski i Sāmoa i le masina o Iuni se isi malanga mo ngā luenga fsosoani whaatasi le spoa ma toi maua i lea vanua e vaaya i le ta i whau na tau nu umani i au kilani le asolua le vai asonei mai se fulu aso o lo ufa anofo e se ai mai malanga Shimanski malona to olua le vai asofo e au mai mani ma o lātou mafutai i mana watu o le ngō mani e mafua mai le nuu o mani noa. E mawhai lava o na whau le whainga malo so whaatasi i whai numero lo whailoina le saili linga pitola tamai a le Taxpayers Union le Courier Poll. O so o le tolo saili linga e tola i mai lava le ono sifululu ono fua e mawhai o na maua e le whainga malo so whaatasi i le 5 a le itua ngai o lo umomua pia le Labour pe tai ua paula i titi le ua avea i mawhai numero pito mawa lalo talo mai o ke taupalua whelua 5 e tolu tasi 5% pe tai e 5 maka ua pa uwai o 5 maka na si iti ai le lango mo le national tula i mai i le tolu 5% New Zealand First 10% 10 maka ua pa uwai o le Queens 10% tasi 10 maka ua pa uwai Act e ono 10% 10 maka ua pa uwai vaenga whai mō Māori e tolu 10% mai 10 maka ua whai titi ai le lango mo le vaenga whai o le Opportunity e tolu 10% mai 10 maka ua si iti ai le lango mo le vaenga whai. E to se fulu ma le ono se au whainga luenga e whai asu enga ave ta vale ua wha malolo le tō mau wha tasi e male isi to fito ona o se su enga na whai le la lao whila ua inga New Zealand pia na wha li le poti ale Radio New Zealand e wha atatau le su enga ini whai unga i le masani ai o su enga mo ta vale whila ua iai tangata wha pei ma ta vale mamafa i le atu no o atoa o le unga o le su enga na maa wai e to samale ono se lau 5 ave ta vale ua mana o mio na toi whai ala tau suenga na ta wale NCTA wala va aile suenga pe na tau lima ina tangata whainga luenga e whaia suenga ave ta avale ni tupe mai tangata ina ia whaapasi e ala tau suenga ai pe na au whaatasi fo ia tangata whainga luenga ini ngā ioinga whaapea ole a whaafso ta ia le NCTA ave ta avale to ono se lau 5 ie mo umia le toi whaia o ala tau suenga ai ono si itia le whai numera ono lo whaawau pia le suenga e le toi tatongi nai ave ta avale se tupe toi whaia ia ala tau suenga o lo ngā lulue vāwala lata le NCTA ma le VTN said ina ia whaatou maule tūlanga mawalungo suenga ma whaititia ni whaafitauli i ono whaalawalawe ina ile ngā luenga tusai maleli poti. Na mōlia le leo Cram Edward Noon i lona whaalawilawi suenga leo i lona iwe e whisosani ila na wō e whaasola e se mai manele soni maanga i mai Wellingtoni na mausa taule le ana sue leo o lafi tua le taawale asana woi lungo le waa e whialua i le vao le motu i saute ma le motu i mātū na o i Picton le sola anga ai whaalawilawi i loa leo i le talano anga taule lea na maua nuna o whaatalitali e oso i lungo le waa le Blue Bridge i Picton ai mawala na wo o lafi i tua le taawale sa ese tusi sai o le taule lea le ana sue leo ona ole ngaoi ai o mati i le tau sanga talwai na sa ili ei mai loa o lo o ye le fale po le toa tusi o nuni Havelock pio na ta ua i wha mau ngā leo i le wha masinonga sa i o e nuni le wha masinonga i lona mōlianga o le wha lawi su e ngā leo o lona wha asalanga i wha anofo wa ai e lona ainga wha tase mga luenga wha atino mo le atunu e o noma se tutongi mai ei fo i taimi wha atapula aina i te tawana o atu i ai i le pō o le mawhai o na toi alu i whafo ma le fale mana wha alia i wha masino Sainsbury o i ua whaailoa i nai le onga o le soli tu la fono a lea tamai i lona whaalawilawe i suenga a leo. I le lalolangi,
Wātangia mai leo no aveo Andy Burnham ma le isi pale mia o Peretania ona o to tele i lātou o le vaenga whaia le Labour wa tōwhiaina o Yesu i tōlanga i a Keir Starmer e avea mataitai o le vaenga. Na o Burnham le sui o le pale mene mai le vaenga whaia lo o taita ia le malo le o whailo manino whaalawa i tele o ia o se sui tau vai sui a Starmer o le masina talwai lena whaama vai ai Starmer mai to o tolu se lau luas fululua whaipule mai leo whainga e to o whaase lau ma le tolu wa whailo lo lantou langolango ino Burnham i le aso mua o whainga filifilinga i te tono Peretania. Tala fauia mai le si ufafonga o le lau mua. O te whiwhi whatalo whātu le isi fo ile nei whaopopongo tātou tanga i mea lo tupu si o tātou taro i Sāmoa, mo le whai ua nei wa yaso o se mai e whaafonga. Ua whaamanino mai se pepo whaamtalanga mai le official pānemi Amerika peneta, le whaonga ino o wala whaaltula fono whaavao mā lo, e le ngā ingo whaataita ingo nisi o mea tau whanaro mo mao le malo seina, le sa whaataita mai i le asonga fua le wa yaso le nei o ngā Samira Pasifika, ma ua mai a fwoi ona whia fiso o ta inga whaavao mā lo, ma whaamanino mai ai ilo tātou tunu. E le i whanai na maile nei rokete a ngā isi a tunu, sa ngā i lawa i o ngā Samia whia i whātai ta inga, e ui o ngā Samia Pasifika. O sa mōlo o tutu whātasi maisi a tunu o le Pasifika, e pui le saonga le mū mai e soi fua maloloina ona o ngā Sami, mai i leo no whaalea ngaina, whaaui mai e whaatau wa inga o whala au whaasahaina, ma le whangoteina whaasoltula whono. Mai wale a vere whaataita ingo le mea taude nei ala malo seina, o se a whaina le sotanga ma le whainga pa anga wawala lata le malo Sāmoa ma seina, mai olo whaatu mawina i pelava, lo la sotanga file mū. Ua amata o na tala matapena ese fale o le bisinisi a le taumea sina hideaways, lea na tu la i mai ei le whaalawelawe le whaai unga le vaiaso, na umai le soi fōle tamali mas fultoto sanga le matua, o le sa vali le a li imwhaipule o le a fio anga o motaa, wa wha o atu i lea tina e ana le bisinisi, e le to e talia se wha atu wino le bisinisi to tonu lau ele o le a fio anga. Pei taina wha i loa i telefou, e le tama i ta e sa iai le teimina wha o lima ai i lantou nei, i le tama le ua maliu. O loo iai fo i se fesota ingo i lantou na wha o lima i le ua maliu, e se sikareti marijuana na iai le po. Mai tupu fo i le wha lave lata li tu lai lua i le waweao. To e lava o le ana le pā, o lona tua ngane ma se tasio na alo tama, a to ai ma le au whainga aruenga, i le teimina wha atino i le wha o ngā lima. A o whao atu i lunga o le ua maliu ma tau mawhai ina ia lavea ina, pei ta ia le i mawhaio nei e tau whiare wha a waupe o na wha o limo i lantou nei, mai sa wala au fo i mosa fesoa swani, e le i aise tasi na fesoa swani anio i lantou sa iai tutonu o le pai le pō. Se i ho ina taunu watu le ta vale mai le whane mai na ia wala wina, ma ave ese mai ai le tino maliu o le tama, na wha i loa le tau songa o le tama ua maliu i telefou. O lona tua ngane le malanga mai a Amerika, e ngase le fatu, ma sa whaia i eise ta o tonga se temi o tua nai. Mai o nisi o li i leo i le pā lea sa wha o lima le tama ua maliu, e a lalam papa au lava i tutono le a fio anga, mai va i le whale tasi, ma le maoto le ainga o le ua maliu. Ma o mta au polo wha ua pe iei su enga ale mta ngaluenga o leo. Reporti mai mta ngaluenga o leo. Wa ripoti ai wha maunga mtanga luenga le to o limo nisi maali liu, e tuso mata opuna ripoti atu mai le vaiaso o tua na e o mai le so. O maliu i e to o lima e au fia i le to o lua, mai ise wha lave tau ta vale le na tula i mai lunga tia vi, le na ripoti a fo i au telefone maliu e lava le ave ta vale le temi tupuai le wha lave, au le isi to o lua le sa ta o fia pel mautanga sangasi ulum to tua motong fitinga, ua wha maonia mai ua maari liu foi. Ma se pepe mai le tu i se sifo le tātou motu upolo, na maualo na tino maliu a fi se pepa i ila se i tulou,
Malafo ina e se vaitafi tuane o le maoto le ainga na ripotia mtanga luenga o leo ai ua maliu. Ato ai ma se tasi o taulia le ainga lue ma fai ngā luenga se tasi o pisinisi tonga fua na umalo na o le fai unga le vaiaso e na wafa o lima iei se tasi mai le fiu angolo no vaya e a fia i ngā se ngase o le mafofau e fao ngā i nai se ua mea. Ato ai ma le faa la velave lentula i mai mo taa e le fai unga le vaiaso o mavae le ua maliwa e fo se tasi o tamamalanga mai a Amerika. Wa tuina mai pia lava la ta inga mai le mtanga renga o leo lo tātu o tunu. E le ia manu tana tumo mua a o le whaia se whiriwhilinga o nei tā wātu le whaia o le whiriwhilinga sa o male tonu e saonga le muai la asanga o mole soi fuanga. Wa wāno ia le ofiso na wā ai tau le a tunu e fua i lunga o wha maumonga i masini le a fia lo tātu o tunu i le masina fau e le tau mātutu o tā ua la mana pol El Nino o se tau e matuatu i titi ai i e wanga i to uru le funga ele ai whaasolo atu le vai tau o munga la mamango le funga ele o ripotia fo e le ofiso le vai tau o le swa timo le a maua i le vai tau e ono le ngā whatia ai ro tātu o tinu i le swa vai whaasoa soa ai o le vai aso nei o loo matuama mafa wanga o loo palasi sa la whai ai titi le swa vai o loo palasi i upolu e ro foi i no whanga maua lulunga e timu whaasolo antoe pe o tiavi e le o tele se swa vai o palasi le timinei. Mai o se reporti watu ina to e foi lamta inga masani i le atunu e nei e whaasoa soa te tau le swa vai mai e whaasao ina le swa vai tāpena i moia vai tau. O talafowia, whaamanuia tele lava le atua le whaai unga le vai aso whairoa i le vai aso fau mo le whaau wino talafou whaasoi foia.
Le fafianga malisinga ya sive venga walesi ina ualua se full male lua minuti te nei le tula se full male lua o le tautua fa o pea lau le tio fa longo ya lo e fa longo mai tono ainga mo te malawa i le tasi ono te si male tasi fa mo pata lo fai le mai mo ngai lungo tata wala ata o le Facebook male tata YouTube o lo mafuta mai mo mai ai i le tote le tata tinu i tue fa le langi ya i le tata o nanga male tautua le ya so le ngata ile o nisi o lo whaonga mai lungo tātou le tātou app, ia, ma le tātou website, ia, au whianga ia i tiuti ma whaiwa mga luenga le nei aso, o New Zealand lawa ia, msalo nana, tanua tuai fo i le, nisi o lo whainga luenga le tāu nei lātu ngā tufue, ia, man le tātou le nei vai aso, ia, o le aso malo lo, o le matariki, ia, mo nei a tātou tangata whenua, ia, whataua fo ia le whamana tuina o le tausang fau ia pole ni wia ia pole fetu fo ia le tau te va ia i lunga le lang ia le alo ia i le aso malo lo i le aso le nei ia mo New Zealand atoa ia o le tele lao ngā luenga o le ua malo lo le taimini nei tele a inga na ua o anga i ta whao ma whai aso malo lo ma weekend inisi o vaenga o le nei atunu ia ai o le iai fo inisi o lo whao pia ngā luenga o lo ngā lurua le nei aso e pei ona iei fo i le tātou o nang nei ma le tautua a le si ufonga le lau mua i Wellington ia o le taimi o aso malo lo ia e tele lava ina watu wha amanatu o le aso ma le wha ingola vai aso le tātou o tinu ai mise lava ia le anga i lungo awala tele vavave le nei taimi ia i aso malo lo ia e pei ona iei le nei aso ia i mātou nei New Zealand ia o e lo e whainga luenga ma e mafuta mai tono fale whainga luenga whaatalofa ma whaafero ia tunu nei taimi ia i le whenga i mga luenga whaamalolosi ia a salo ia o tele o isi o ngā luenga ia mai ele so ia o isi na mai an nafia lato ngā luenga ia ona o le aso malo lo le nei ia ia nisi o nanga o lo o tatala pe le taimi le nei ia e pe ona ia nisi o fale o loa pampensini o fale mai ia manisi o fale o loa manisi o nanga ia ma le tātou ala leo le tautua le sifonga lau mua i Wellington. Le whaamalato le nei taimi o le auli. Ia o le vai atu i whawhawatu le tātou fisi whasara lau. Ia na maa nei e lama le susuru le la, ma le tāo na le la. Ia leo vai atu le ua amata foi o na aua oa. Ia whaauli mai fo i isi tu o le lalo o le langi. Ia ma tau ta unu mai nei timu nei taimi. Ia tau angiangi mai manai savili. Ia tautua nā. Ia awane i maali seis. Ia ai mesi o tau ia na malolo le so. Ia o mātou leo lo whai ngā luenga mga lua nei taimi. Ia ai o le nei lama tautua. Ia o le au nanga tātou fia. O wane isi se whaano no o le o tātou iei le whai ungal vai aso. Ia e maisi o le Australia nei. Ia o nisi o tunu e pe o iei Amerika, Hawaii, Amerika, Sāmoa. Ia o le asto na ili nei ia ila tau. Ia whaatalofa mwhaafero i atu. I tātou woma paanga umalava. Ia mai Amerika, Sāmoa, Hawaii, ia ma Amerika. Pia pole malo tele. Ia malise o tunu o le lato a stofi le nei. Ia wau New Zealand lava ia. O le aso Friday nei. Le aso se fulu masino yulai. O le tato fōlaunga le lua afe. Lua se fulu ma le ono. Ia nisi o tala e pei o na sila fia fo i o le so. Whaataunu nai ia le whainga palota. A le tū malo o sa whatalua. Ia lona winga.
ia a mau mai lava I unga o whale pārota, ia ole a mawhai foi o na tu ina atu e le tātou au nanga ma le tautua, ia ma le au whainga luenga a wale no fosile fia le tātou o tinu o le whainga pārota, po le unga la iai le whainga pārota a le tu ma lo sa fata. Nona winga e tau o na mai ane le tātou au nanga ma le tātou tautua le afiafia na nei le tu la e lima, ia o te masalo ua e o tu le lima ua maea ia ua maua le unga le alo ia o le whaitangua mua o le whainga pārota ia a le tu ma lo sa fata. Nona winga o le taimi nei sa fata o le matua pisi al taimi nei ia I le latou palota wa le filfilina o se latou sui fai pule ia I le mautafono Sāmoa ia ma le palemene o Sāmoa. Ia o le ua lua se fulona minute ua te enei le tūlai se fulma lua tāle tasi o le pukala masani ia o le lalolangi o sonei ia le tapeneina le fionga ia la wano ati lawa ia e pe ona failo atu le ala vale taimi o le amo mai ai unga o whainga palota a whale palota taitasi le tūmalo sa fata ia o le awhapena ona tu inatu lungo le tātou unanga ma le tautua ia ua fo I le sile fia le tātou atinu ia e meise I la tau ia o le tūmalo sa fata ia o loa lala mpapa au I tu e fia o le neila langi fata alofa atu ia Rachel Sifa ia leo o olof te le atu fue mo oi Rachel ia manuia fo I le neia uli fata alofa le faletua ia tilieta uli mai na ia wai salo na uto e fo ia ne whainga malanga ia malo lava ia ma na ia le ta fao ma o fia ia e mo ai fo I le fasinga malo si la tau ia malo lava fa te tele lava tilieta le mafuta mai manuia fo le neia uli o le sunga ia le upepe Ioane tinoa talo fatu malo lava le mafuta mai fa aftai a mosa mai na I melepone Australia ia fa filo in fatalo fatu le taimi o le sifonga ne o mo Wellington e tata oi fa fianga so filoi ia awala fa fumai ia awalo taringa su am tama ftanga ia I le taimi o le uli ia so se fulu ia po le sfraile la se fulu masina o yulai lua fe lua se fulu no lua se fulu minute ta nei le tu la se fulu le lua我一摸巴拉你买 KFC， 我一摸不给搞个你用我，我一爆伤就爆伤。Omi omi te tonu lau o luau, baile pepe se ne ima imau, afifi malu o le tama, baile lau ne ima tala tala, le lau pa ifa pito I te tonu, vai ima sai pa be o se pomu, vela mai loa o le tama se fa ala I titi se nai au mama, tafia ai. Se palo sami se tafia ai se palo sami Omi te tonu lau o luau, baile pepe se ne ima imau, afifi malu o le tama, baile lau ulu ne ima tala tala, le lau whaifa pito I te tonu, vai ima sai pa pe o se pomu, vela mai loa o le tama se whaala I titi se nai au mama, tawhia ai, I se palo sami se tawhia ai, I se palo sami. Luau ulo pe luau pipi e pule lava o I le sikaili luau mamo e file mu o sel si usi unge ike I wa feu ele ai o se masa lo salo le palo se mi lava e inga I le kalo o siki o le mea ato wa ka angulu fo I male
Fai ka koloko o to e mole atu ilo utama si o atu luku bele o Sāmoa wala ko po mama ma i utanga kai la au ale au sai sa ko e va sa no vai ole me amor ka me ai fa Sāmoa se mo atu ni pa u mi ki nasa su fa ko mo i se talo tao ma se pa Tafia ai i se palo sami te tafia ai i se palo sami talela Ole ko wa ise o ese base vai sa ya nga fa mato la masa lo sa de tu sabi ngai wa o sa o ai so de lo ma fa o sa ngai ma le wa si ai ka ko sa Tafia ai i se palo sami te tafia ai i se palo sami talela ai me ai papalani na ole mawai i latino mai hey tafia ai i se palo sami te tafia ai i se palo sami what a feel if I tally se palo sami say pa my lelangi Sala le manoni to sina hailo to ota mama on uwa ala na uelo uanganga le ala le usia uneital sema ofa amatal sapa suilo la suwafa fa amemelo ai ole to atele fa amaliuli umapuring sese fa halima ila to macha ipepe amacha mai ile malumele sapa suio uainga Uama euro na faatino ina omea uala tofaya le au peperu pina mukora pati eni faatetailo otomana tumale fai aina lele Sapa sui ua numeratasi ile la lolami Aua e singa uma ila tue a matamai le taita Sosi e angi shine ya ko kave u e mangongi ai muli aku ole lia cha e roa longa mafia masinga vai nga kisuia ole pinga nga ole sa pasui e kama mafai ole au foi se la ko fangu o sui tinge ole sa pasui chama ole sa pasui le au peperu
sui ua numera tasi I le la lola Shapa sui ua numera tasi I le la lola I le la lola Aua e singa uma I la toe a matama I le taita Le au peperu pina motora pati eri Whawhianga marasunga ia paunga tai longa I pule ia malipese na whaatau I le tau mafa lea ia o te iloa lei masisi o tātou le iloa whai o le sapasui. Ia oe, ia oai. A whai te le iloa whai sapasui, lona winga ele o e Sāmoa. Ia ai ese vo ia ese atangata ma la tu le sapi le whainga o le kuka le o le sapasui. Ah, sorry. O le tau mafa le o le sapasui. Ah. Ia ai o foi uma tua feo lolo foi ala u fai se pasui sol io feo lolo fa sa ule masani mele fai se pasui ia o ata utilo a mata ma foi le tangata le la to fai se pasui ia le ala o feo lolo fa se o fai se pasui le mele wa io ia ai utilo ia a fa pe te vidi mai nei fo te le mana o to ila lolo fai se pasui la o fai se pasui wal fai ngale o tatu Sāmoa Ile mana o le Sāmoa to ila lo ile Sāmoa. Ai misa me yo kuka ile mana o le la fa matala tu le fainga ila o recipe le fainga o le kuka. Ai sau fu tanga tale te lu tala no. Ai o le matua mata utia fo ia ile fia to ila lo fo ila na ia kuka ila fo kuka. Ia wa ole na tu le mo tanga Sāmoa. Ia isi tanga esau. Pea utu tala no e fu istanga tala matuale sa o tala pe atu tala no a fai nei tala pe ia matua sili atu ia oi ia e moria ia matuale loa fu se ku o tala watu sunga tasi se unu ua tasi rare tangata matua mata uti a ore kuka tamalo tasi se unu ua ia langa tangata e fulele whenga luenga mo meo ngā luenga iaila mo meo kuka mawai. Ia, sunga tasi se unua. O tala watu lau sunga tasi, ia, tu lau fo suafa, ia, manuia fo ngā luenga po nai malo lo, ia, nei taimi, ia, ai, manuia lava malo lo, nea so malo lo, tei tere lava le mafta mai lofte le atu. O tala watu fo ile sunga, ia, mataanga, tu funga mua, ia, lo mafuta mai nai Brisbane, Australia, o le sunga ia testiva o lo mafuta mai nai Canberra Australia o talofa fo le falatua ia Turieta uli lo mafuta mai I Hawaii I taimini nei ia manuia lava ia le nei uli after itele lava ia le mafuta mai ia le falatua Radio Sifa ia o lo mafuta mai nai Aukilani so le whainga le tātou o tenu oli ia le fionga ia po le sunga le au pepe Ioane Tinoa ia o lo mafuta mai na I fea ia Aukilani ia o whatai ai mauso sorry o whawhetai a mosa ia mele mo I ngoa pe a mai lungo o le YouTube e pipi I whaatasi tu lou ia le ngoa mua ma le whai ia whatarawatu le sunga ia whawhetai a mosa ia whawhetai te le lava le mafuta mai lo mafuta mai nai mele pone I Australia
Ia, o la tau o wha o pia malo longa, po la tau nei runga la wala o le mafuta mai tātou wha fia fianga nei taimi o le auli, le tau tua le si fonga la mua ia wha whelo in whatalo whatu. Manuia ia whainga malanga, oi lava le asau ni malanga nei aso, ia ta pena ua malai wa alele, a ngai atu malai wa alele, ta pena whainga malanga, manuia lava le ngai atu, ia onisi toi fo isi o tātou, tenu i Sāmoa, ia onisi malanga solo, a wha awau ia, ma ave whanau e whaatawhao. Misalo foi o lai tumu ia nisi o malai waalele taimi nei. Ia wao lea o lo whanga solo tu wanga wa o ngā mātou New Zealand. Lona winga. Ia o le tele o mātua ma whanau. Ia o lea ia ngai nei malai waalele. Ia e o e whaatawhao whanau ia i lato tu wanga. Ia u whetau i lei wale aso malolone ia i mātou nei New Zealand. Patalo watu sunga ia whatamanu ene te ria lupe o manu lo mafuta mai nai Brisbane, Australia. Ia ma lo lava, whaaftaitele lava, le mafuta mai ia whatamanu. Hea o le sunga ia ese, moe, ese, o whele te mafuta mai ai, whatalo watu. Ia ma lo lava le mafuta mai ni taimi. Ia i tātou whaafia fianga, pisenga musika se whiwheloi. Ia o wale whaafonga mai ia tātou atinu. Ia o le sunga ia ta yafi si ei niu, ta alofa ta yafi, ia ma lo lava. Whaaftaitele lava, ia le mafuta mai ni taimi o le tātou poklame. Si fonga la mue Wellingtone, toi se 41 minute tale tu la tasi. Le ole vai ngafa. Tawivi ma mea ti ngā, ia awhai o nei te rua, tawivi ma mea ti ngā nei uli, ia aua nei e ti ngā te reai, ia mau e orfia fia o le utatou ia i whai, unga nei vai aso, ia ma lo lava le mafuta mai.
fong maria la pese le olio vai ngafa ia male pese wa fai ngoina tauivi ma mea tinga ia on sai tatou wa ia tinga ma fai ngata malui tau le nei olanga ia mo e tatou ia le on sai loto tele ma ola fia le ia si me pito silin tau ole ola fia ma le ia ma le alu ese mai vai ngafu le tupu elo wita ia mai fa no ai ia mai popole ai ia ona mo ai leo tatou ngase leo ta tele le taimi nei ole stroke ia pole le avo ile sima ia na mai fa pena ia ai ole o to se fulu tasi minuto na tale ole tu lai e tasi pe ona fa ilo atu ia o le tatou proklame o le lalolangi o se nei leo te pena mai le whionga la wano ati lawa ia ai mo la tu le fatu ama o me tatou fa salonga le nei taimi le tau tu le si fonga la mo Wellington ia pe ona fa ilo atu ia ole so le fatu ni nai le fainga palota ale tu malo sa fatalua ia ole a fai lava malongo pui ri il tatou tunu upe ata unu mai ungo fainga palota fale palota taitas ia awala fa fong mai lona winga tau ona mai ane tatou onanga male tau tu le fia na nei le tu lai lima ua mai ia uma mai ia fale palota ia ole fainga palota le titi le tu malo sa fatalua ia e tolu ia sui tau va ia lo tamu mo e mai ai le tu malo le na tau sa ilia so la tu sui il parlemene ia o Sāmoa ia mo le nei foi pa ya inga ia awala ni emisia awone eru ese mal tatou tautua o le Facebook o le YouTube o le tatou frequency le tasi ona tesi mo le tasi fa mo o le app mo le tatou website ia e watu uma ina ia le unga le whenga palota ia matu tautua tua e longo pui li i tatou tunu ia i le nei yaso ia mani fu tapo inga le tu malo sa fata lua ia fea lava se tu le langi lo au mauma whainga luenga ai ia mai nofo ai ia salo na te whainga luenga ma e fea lua i nei taimi ngā luenga lo e whenga i nei taimi ia o lo e whaima e tūri matai ia le unga le whainga palota ale tau i tu malo le melea awane i eru ese ma le tau tuari si whonga lau mua fato a tātou tā ape lava i le fia na nei ia i le tu lai lima ia e mahe ai le tātou onanga ma le tau tua o le nei yaso ma le nei vai yaso ia fatalvatu le sunga pali sina manuia le nei ia uli ia tiuli a tiuleta faftai tele lava le mafta mai ese moi ui ia talova ese sao so le ia vai la ia me next to ele lo ele sine ele o le ngalo io na upau o le pisi fi au ngalo nga ia le mantua ia fatalvatu fatua ese moi ia manuia foi malo longa le taimi fa tele lava le mafta mai ia la pepe ia sa o le fionga la pepe au wana ia utilo tangata le fai al kuka ai au tiro titono le ulo ia ma mera tau ai tono le ulo ia po ia meo le recipe la e fai al kuka ai au le au tiro fu le tele la pepe le tele la fionga la pepe ia mata ala i me uma Toi valu minute ia ona tale o le tu la tasi fatalvatu sunga ia peni a mina ale fosio mafuta mo ina sini Australia ia sini le ile au le New South Wales le na malo le pole so lulu ia a Queensland le mai mo mai ni so tatu paanga ia le taimi ia le ile au le fai ina ile so lulu o Queensland ia pole maroons ia malo ia au le ve na me la le fia ia ne yaso mo le va yaso ia umalta alonga ia uma ta alo atama o uso ia uma fo yo tama ia sai ni ala tu siaki i ta longa len fai pola so lulu ia le uso ata to fai ngalo ole o te valu minuto na tale o le tu la tasi si fonga la mo Wellington yo siwa Oaso al fenga siwa
Lalo. Siwa. Ya, se. Se mai. Siwa. Siwa.
se leo le alofa Paano ile mama Pinamalingi ayo ulo imacha Le mafuchanga Iya soe lua soe bala bala Ayo ina chama ile basa Akeilo a ipea ichalo sana Ramona Chachalo pea Ile atua iso semea Ano masina lo matua Ila chaua feo inga mua mua Wa feo e O se te inele ini matua Male atule na lo ua atu E chauri changa chachonga mababau Ramona o ele pele Ele papea wa usola ese Sanga chela sa ya New Zealand Tawasi cheche weli chole maukilani Ai pechai Ile chuma ura ura choi se chashi Alele chaimi au chichau chinachu Kanao ele chaele oro ufachu Ramona Pamaoni Olo alofa seyo o ileochi Ramona Pamaoni Olo alofa seyo o ileochi
te whiwhilo fo I le nei tu la, whaatalo wha ma whaafeilo I atu I le mamalu le tino u ma le au whaafonga I le nei wha au poponga o le pol kalame le nei le larolangi o aso nei. O le pol kalame ma tu te taung foiai, oto I nā atu a walawa le silo fia o le mamalu o le au whaafonga, o nisi o mea o lo o tutupu mai, ma ali mai I lea I tu, ia malea vaenga o le kelope malo tātou lalolangi. Pamalo lava le langi mo maa ma le soi fua lau le lei. E ui ina lou lo wā ma wha le tonu winga o le tau malu lu I se vaenga tele o New Zealand I le nei vai aso. Ia ai wha aftaia le pule wha soa le tātou mtei sili le langi. Pei tai mailo tu soi fua ma so mātou wola I le nei tu la. Moi se ai le tau wha iu unga o le nei vai aso mua o le masina le nei o Iulai, luafe luas furu ma le ono. Ia mātou te whaatalo wha apito atu I foi I le mamalu uma o lo o maua mai le nei vaenga o le tautua ma le au nanga le siu fonga le lo mua. Ia tunu I whaafo whaapea isi ta whae fia o le ke lope. Ta alo sia o lo o manuia lau tau tāpo inga. Ai mai se le nopia iai nā vaenga o le lalolangi. Mo foi ona fa feila in fa talo fatu le sunga ya tasi tu I tolova. Ia le o so ni mai, ia wale nei fa popo nga le tato nga luenga masani le nei, tato polkalame o le lalolangi o aso nei, ma lo lava le soifu mnuia, le sunga tasi, talo fa lava. Patalo fa tu malanga fa lo lo fionga le wano. Ia ini vai ngol tato poklame ia mlato lo mo pelo fa singa malosi so fu malolo ina ia wal fa tau ni no tato poklame nei vai aso manuel poklame partai le ia o tulanga na o Jesus winga ila mai ta watu il matu pitonu nei o le o ia le mato le lai le nei taimi ia pe ia ona si la mai hoi ma ai fa se longa ma fa fonga mai tato o nanga il si fonga le mua uma le nei vai aso fa le tonu winga o le tau ia le ngata I tafenga malolonga ti bunga mamafa ia ai o le kiona fo I ma le malulu ia o te lava ina fa ai metal sia ma fa aftaia ia o nei aso o se aso malolo I New Zealand nei ia ai o le vaenga mo le tatu tala ia o le amata tuia ina I meia o lo ulunga iai ia fa se longa hoi pe ona fa fonga I tatu tala telefou o le nei aso o le aso o nafi le asa fa tu wina mai ai ia se fa alinga lo ia mai I le malo o Sāmoa tu sai o le fa ita inga o le mea tau fa tonu alu mamao o le malo saina le sa faye le so mafua I te tonu o le vasa Pasifika. Na whaali ai le whaasa le launga aloa ia ale malo Sāmoa. Le manatu ma le langona wha popoleina I lea ngā yoinga le malo tele o saina. E pei fo I ona atu ngalu ma whaalia iai le fia o le tele o isi malo le Pasifika ai maise o Australia ma New Zealand. Ia whape hoi fiti mo Papua New Guinea, o le atu Solomona, Micronesia, maisi atu motu sa vea mua ma territory o Amerika I le Pasifika. Na wha mamawhaina aila I le whaasa launga le malo Sāmoa. Le malo si pea o lo lato langolongoina o le avea o le vasa Pasifika, ma sone o le file mu I le nei vaenga o le ke lope. Ai pe ona si le fia, o le whaata ita inga saina I le aso ngofua, le aso hono o Iulai, lea na whana ina e ai I le ea, ia se pulu whaatonu tonu anu mamao. Ta ua I le whapeletania o le ballistic missile, po le missile. E le iai ia se mea tau po se warhead, sa tau ave nai, ai o se dummy warhead, ia po se mea tau whaatei tai.
mai o le nei pulu sa whanaina mai tonu o se wa a maulu e alu i le malo si niu kilia ale malo o saina mai iona ngā tai whale mai na lele mai ai lea pulu aru mamao i le ea sopo i ai le fia afe mai la o sone sa o loto o le tele o malo le Pasifika se ia o ai ina pa uifo i se o ngā sami ua uma o na fua ina le lei e le military ale malo saina. O le whaasaralaunga aloa ia mai le Navy a saina, le People's Liberation Army, na tau ai e whapea, o lea whaataitainga o se vaenga o alatou polkalame o whaataitainga whaale tausanga o alatou mea tau ma upenga ma losi. Na whaalia fo i lea whaasaralaunga saina, o le latou whaataitainga le nei le songo fua, sa whaatino ina e tu sai o tu la fono whaale vāo ma lo. Ma e le o se whaataitainga e whapea na fua, pe whaamoe moe, e la vea aise isi a tunu. Ma e sa whaairoa fo i saina i ma lo, ma tunu uma i le Pasifika, i e lea whaamoe moe, e winga i le fia whaia o le latou whaataitainga. Mai peo na taua na lele mai le ea lea mea tau ma sopo i ai le vani monimo i la loifo sone sa o loto o le tamao ainga o tunu o le Pasifika e au fi ai ia Micronesia o Nauru o Kiribati whapea lea tunu o Tuvalu a o le i palasi fo ai i le o ngā sami lea na fua ina ele military saina e te tau na pau i ai. O le whaasaralaunga alo ia ale malo Sāmoa e pei ona tu ina mai e le mtanga luenga le pāle via male kāpeneta. O lo taua ai le whaapopole ina leo le malo Sāmoa i le whaia o lea whaataita i ngā saina. O le upu peletania o lo whaonga inai o le concern. Ia, mai pei ona taua e le whainga mālonga Sāmoa i lea whaasaralaunga e whapea. Na whaailoa mai lava i a Sāmoa e le mālo saina e awala i tūlanga masani whaale vāo mālo. Ia lona whaamoe mo le whaia o lea whaataita inga. Mai sa muri to e wha manino mai ai e le mālo saina e whapea sa o lātou uia ma tau sisia uma i e tū la fono ato ai mai a inga whaale vāo mālo i le whaia o lea whaataita inga. Whaelo atu e le mālo Sāmoa i le mālo saina whapea le lalolangi e awala i lana whaasaralaunga le nei ua tele tausanga o ngā lulue vāwāla lata Sāmoa ma saina ai veitai whaamawhaina le mālo Sāmoa. O le whaia o ni whaataita inga wha military e ono lamati ai le file mu ma le saunga le mu o le tūlangi le nei o le Pasifika. E mana o mia le manino ma le malama le lei o tūlanga tau fisota inga e whaia i ai. Sa ta ua fo'i le whaasaralaunga le mālo Sāmoa o saina ma Sāmoa ua au tau sanga lo la vā le lei wha mālo. Mai ua tele ni ati na e ua ngā lulue whelangolongo mai ai mālo e lua. E le ngata i lea ai o saina fo'i o stasi leo sui mo fisota i ngā vāwāla lanta ma le fono o tai o mālo o le o tunu o le Pasifika le ta ua o le Pacific Islands Forum. Na ta ua i fo'i le whaasaralaunga Sāmoa o ia tūlanga e matua ta ua i tele ona le lei ma manino ia le tūtau fisota inga mo se wha moe onga e pei o le whaia leo se wha ita inga wha military i to tonu o le vasa Pasifika. Ai pei ono silofia o le mata upula o fo'i le nei tau i fisota inga communication sa ilonga na le fia ai le minsta o le vai fafo New Zealand va vasa mana ia Winston Peters le na ia ta ua
E nā o ni nai tū la talu o na whaai loa loa ia mai ele malo saina ia New Zealand ia lea fuafuanga ai whaatino ina loa o na whana ina ai ile ea le pulu waru ma mao le nei ele malo saina i le asunga fua na te nei. Ai ona whaasara longa loa ia le malo Sāmoa e tu sai o le nei mata upu lea sa to e whaamautu ina mo iai le matua lango ina e Sāmoa o le polo inga mo le ave ai o le Pasifika ma vasa o le file mu Ocean of Peace Declaration ai mai se ai o le whenga inga e sa o loto ai le Pasifika mai le malosi wha niukilia le South Pacific Nuclear Free Zone Treaty a to ai ma le whaato whala inga a malo le Pasifika e ave ai ia le sami lanu moana o le Pasifika po le Blue Pacific o se itu langi e whaamae i le file mu ma le toa malie whaape ai le whaaloa lungia o le tūlanga taua loa o na whainga malo ai maise le saonga le mu mo te ngata uma o le Pasifika. Na mawhaina mai i foi i le manatu whaalia le nei o le malo Sāmoa ia le manatu male fe au au tū mai malo le Pasifika e le te tau o na vea le Pasifika ma malai e fe fina wa iai malo te tele po o malo lo si o le laulangi po o le whaiai o ni ese esenga i le vā o tunu utua oi o le nei vaenga o le laulangi. O le finangalo o le malo Sāmoa o le Pasifika e le o se malai o ni fe ese a inga ai o le o ngāte tonu o le tutu fatasi ma le whaia o whaai o ngā file mu o ni fe ese a inga e ono tu lai mai ai mai o le Pasifika foi o se sone o le file mu a to toa. Ia ai usi pele whaafonga. So ina atu la o le tātou tala. Ua whaawinga ina e le au whaito whao sa ililinga ma suenga o le wāwhea loa i wha le wāo mālo. O le whateita inga le nei le mālo saina i le sunga fua. Ua whaalia ma nino ma iai le tūlanga le ua o iai ia le mālo si anga wha military o le vaenga au saina. Le pei ona silofia o le military po o le fita au pito i te lea pe to tele i lona whaitaua whai i le lalolangi a toa. O le fita lea po o le vaenga au a le atunu o saina. Ua whaamauina fo i whapea, o se teimi mua le nei, ua whana ai e saina se mea tau malosi o le tua inga lea e mawhai na whesopo ai ai kontineta o le lalolangi, ta uele ngana Peritania o le meo le Intercontinental Ballistic Missile i te tonu o Sami o le Pasifika mai i sona wa maunu e alu i le malo si niukilia. Mai peo na ta ua mua e le i ai se a o penga po o se warhead na tau aveina e le nei pulu aru mamao sa whao ngā ina i ai se dami warhead mo le whaateita inga. O ata foi ma whaafanua pei ona whaasala wina mai e le motu o Taiwan
ia mai ua sisila mai mo ia le to tele lungo fe so te inga tele vave ua manino mai ai o onga savi e tau la lata I tuvalu fa pea ma kiri pas na pa ui fo ia le pulu le nei le malo saina I le aso fua mai ua manino ai e le ato se lua afe kilomita le mamao mai ia pia malo tātou o tunuu I Sāmoa. O le fua wha ata tau o le sao o le nei pulu e pei ona lele mai iai le ea, mai le wa maulu niu kilia saina I o lato ngata I fale, se I o ina pa ui fuai I le vasa Pasifika. E tusa lea ma le vaenga e wha ingoa ina o le Mac 20. Ia, mai sa wha ilo mai e la uata mai ia vaenga. Ana wha pea, e le wha palasi le nei pulu I le vaenga e pei ona pa u iai I le asonga fua. Ai wha wau mai pea o na anga I mai I Sāmoa. E na o le 5 minute le umi mai le mea lena pa u iai ai o atu I Sāmoa. E po se isi wha upunga wha whaingo fie. E peia o le emo le mata. Mai a whai o se mea tau ua wha upenga ina I se warhead po o se pomu niukilia. E tātou te le tau mataina le matua te le o le wha le tonu e ono tu lai mai ai. E pei ona tā ua inisi o tātou polkalame o mawai. O le hitu langi le nei o le vasa Pasifika, ua ilonga o na malo losi tau mawhainga ua whai ai le malo saina, ina ia mauwaa ai o na sootanga, maona tūlanga vai. E awala lea ia na polkalame, o loo ngā lulue whelangolongo mai ai, ma le tele o malo ma tu nuula iti o le Pasifika, ini ati nae o loo whaatino ina ai I ia tu nuu e pei foi o tātou I Sāmoa. O le whai ai la o le nei whaata ita I ngā saina. O se vaenga lea o se ngā yo inga whalawa I tele. E wha ali eli ai lona malosi tau upwhai o malo. Wha pea lona malosi tau le tamau a inga. Ai mai se o lona malosi wha military I nei tūlangi o loo tua whale I ai au se tālia ma New Zealand. O le sefulu lua masina ua mawai atu nei, sa mai tau ina ai le tali malo ai o le malo saina, I tai o le tele o tunu o le lalolangi e awhi ai ma tai o le Pasifika. I se fufuanga e toi whetuna iai, I alona wā whiangai ma tunu I whafo. Ai maise o tunu utua oi. I se ngāio inga e manatu au mai tau laulu o upwhai o malo. E lu I tau ina ai le tūlanga ma le malo si o le United States o Amerika. Ua ata ngia foi I ia ngāio inga saina, le wha te tele ai ma le wha malo sia lea o la tau mo whainga wha military I le tūlangi saute o le ke lope. O le tausanga o mawai, lea sa mai tau inai, le malangane o ni manu au se tolu, o le fuawaa saina, I o ngā sami tū lalata, I vaenga po vasa o le Pasifika, e lalo pūlenga le malo o Ausitalia. O se ngā yo inga sa whaamatalaina, le atangi ai le tūlanga batautia, o le mawhai, ma le malosi ua o iai, le military le malo o saina. Ai o le whaataita inga e pei ona whai ai I le asonga fua, ua manatu o se lapata inga lea mo le Pasifika atoa, e winga I le iai ia saina, o le malosi anga whaafita, ma le malosi whaaniukilia, e mawhai ai o na latu whaanga, e una ia ai ma whaamalosia na pūlenga, ma nisi mea e manao iai I do tonu o le vasa Pasifika. O le masina o se te mai le tausanga I luafe luas furuwha, lea o loo ngata mai iai o na whana ina e saina I le vasa Pasifika,
ia sana mea tau alu mamao whaatong tonu, mai o le nā whaate ita inga, sa whaia mai pe sa whana ina mai le nā pulu, I lunga o le whonga ele o saina, ai pa u I sami o le Pasifika. Ai o le pulu lea na whana I le sangofua I whaate ita inga nei, o le teimi mua lea ua wha ngā ai saina, ia se wha maunu e alu I le malosi niukilia, lea na whana I whai, ia lea mea taua ngai I le ea. O le mai tau iai I le nei vai teimi, o lo o tele vave pea le whaatupula ia o le ati nae o le military po o le fita, ma le vai ngā au o le malo saina. E tu sai o wha maunga, o le tau sanga e lua afe se fulfa, lea na sili ai la wha inga o vatau a le malo saina, nai lo le United States o Amerika. Ai o lo wha wau pea o na wha au popo, maalu I lunga I le teimi nei, la wha inga o vatau o le malo saina. O wha pe fo I na wha fawina ia wa lele tau ma o penga o lana fua wa lele po o le Air Force, ma toi wha au popo isi wa ngā tupe ele malo saina, mo le ati na e o lātou mea tau malolosi, e au fiai ia pulu wha atau tonu horu mamao, mo isi tu a inga wa o penga o lana vai ngā au. O saina fo ila tunu o lo au pito I tele vave le ati na ina o na mea tau niukilia, le pei o na atangia I lana whaata ita inga I le nei vai aso. O le tausanga e lua wha, le asa wha ilo mo iai I le pulenga o le military a Amerika I le Pentagon, e whapea. Na o atu I le ono se lau mauna tupu, le a wha inga o mea tau niukilia, ua uma o na fausi ai saina I le nātou sanga. Mai na tau ai I le ripoti le nei a le Pentagon, e ono o atu I le tausanga e lua afe tolu se fulu, ua te tau na sili atu I le afe, le a wha inga o ni mea tau mani pulu malo losi wha niukilia, ua mawhai o na fausia ele malo saina. Peitai o le tulanga ele I mawhai o na wha maami alo I mai e sui o le military saina. Ai o le pulu o le wha te inga lea sa whaia I le songofua. O lo o iai masal salonga e whapea. O se pulu wha atau tonu o lo mamao. E ta ua pe wha aingoa ina o le tu ainga o le JL3. O le au penga o pito I malosi lea ua iai ale Navy, ale malosa ina I le nei taimi. O le tu ai ngā pulu alu mamau lea, ia mai o le ingoa le nā, e wha ingoa haile ngana Peritania, JL3. O le moli mau al au ata mai mea tau ia o penga malolosi, na wha ai loma ia e whapea. O lea I tu ai ngā mea tau, le JL3, a whai e mawhai, o na o atu I le se fuluafe kilomita, ia le mamao e lele ai le ea. Ea mai o lona winga, ua matua whaingo fia I tele ia saina, o na whaia sana os whainga anga iana ia Australia se whateita inga, e whaau ngā ai, ia lea I tu ainga o pulu alu mamao. Ea mai pei o atu ka lunga ia o le vāo mā lo, e pei o na wha whongofoi ma sila ia I wha se launga I le nei vai aso, ea manisi o teimi ua tuanai, ia atu ngā lunga nei o le o mai o mā lo te tele, e pei o saina malusia ma Amerika, I tonu o le vasa Pasifika. Ia ai usi pea lau wha whonga.
vai ngau le tātou tala, o le aso toru lea na whai ai le whaata i te inga saina e pei ona ta ua i le vai ngau mua le tātou polkala me le aso ngofua le vai aso le nei, o le aso fwoi lea, na saini ai i le ai o suwa le lau mua o Fiji, ia se whengainga mō le file mua le Pasifika, i le valea o le palemia o le malo Fiji ia Sitiveni Rambuga, ma le palemia o le malo Australia ia Anthony Albanese. Ia mai pei ona whaalia mai, o le whengainga ma le anganga atoa, o le whamautuina lea o le vāwhea loaloai o malo i lua, ai maise o le ngā lulue whatasi, i Polokalame, ma ngā ruenga tau saonga le mū, ma le file mū i te tonu o le Pasifika atoa. E le ngata la ia Australia, ma Fiji, ua sainia lea whengainga, a le foi ua whaailo mai, le matua langolangoina o le wha moe moe, e isi foi atu nu o le Pasifika, e pei o Papua New Guinea, o Solomona, o Tonga, ai whape foi Sāmoa, pei o na silfia, sa feilo i foi le vai sonai i Australia, i le palemia o Australia, whape mo palemia o Papua New Guinea, Tonga ma Sāmoa, o nisi mata upu, i masa tala noi nai foi le whea ngainga le nei, tau i le file mumoni, mo le vasa Pasifika. Ia ai o le nei vai aso pe o nā tangia foi tātou ripoti i New Zealand nei, o le ua whaalia le manao o le palemia o New Zealand, ia tui sinave maunu matotua Christopher Luxon, ina ia avea New Zealand, masui a wai o lea whengainga o le file mu o le Pasifika. Nā ta ua le palemia ua whaatanuina i sui o mtanga luenga tāle whengai o loa fia le nei mta upu ale malo New Zealand. Ina ia sila tutoa i le tūlanga e mawhaiai ia on a whapea on avea New Zealand mastasi o tunu e a fia ma avea masui a mai o le nei whengainga o le file mu o le Pasifika. E o nafi le sa whailo mai ai ia e whapea o le manatu o nisi foi yeil to mai fa abitoa I mata upu fa penei te mai ta I professor lango o le University of Massey a Anna Powers e mana o mia lava o na matua au ili e officials I po sui o mtanga luenga lo a fia le malo New Zealand I tu langa umaya a fia I le nei fuafuanga I mo le fia ave ai o New Zealand ma sui a wai o le whenga inga o le file mu o le Pasifika e pei ona ta ua e a mai atonu o se whaamanatu I ma se tūlanga lea whaufautua o ngā hoi mole a ngā I luma awa e te taulava e on details ma ili ia po atonu vai ngai a fiai a whai o lea nganga e pei ona folosi a mai e palemia ma taitai o le malo Australia ma le malo Fiji o le ngā lulu e whatasi fe oe ai I tūlanga o le tausinga o le file mo e a tonu e leisesi e te e pe le fia iai. Ai pe o le nganga na o le li palemia o New Zealand le taimina I le tau na sila toa ai moise I o le kapeneta ma le palemene I le ave ai o New Zealand ma sui awai o lea fo I whengainga e pe o na seinia a walawa se file mo ma se noho le lei I le tātou I tūlangi I le vasa Pasifika. Ia usi pēr le whaafonga. I leisi vaenga o le tātou tala.
o le wha upi umi o na vevela o le si o manga o le ngata I whale, a to ai ma le mave o na liuswa vaia o meo maunga eisa po glaciers, I nisi o vaenga po tulanga ua wha popole nai I New Zealand ma le nei vaenga o le laulangi. Ona o le ua wha mauina ai I lona lua o tausanga ua I longa o na mawhana whanai ia le nei vaenga o le kilope. O le lipoti na tāpena ina le sosaiete le awa ai tau le laulangi. Le World Meteorological Organization o le WMO wailoa ai o le fua velesi o le vevela o le ea mo le nei tūlangi o le kilope I le tausanga ua mawai lua afe lua sifurulima sa tula I mai I le o te sitolu fitu degrees Celsius na mau lunga atuai na I lo le fua le na whaamawina mo tausanga a mata mai tasi iwa tasi e o mai I le lua afe lua sefulu. O mati o le tausanga le nei na whaamaunia mo iai le whaalapo tonga le nei le WMO e whapea o le lua afe lua sefulu lima ua whaamawina o lona lua leo tausanga o pito vevela I le laulangi atoa. Talu ona amato na whaia ia I tu a inga o whaamau maunga. O lo o ta ua fo I le lipoti o le tūlanga whaiwhai umi o le vevela o le ea sa a whiai ngā tai whale whapea le Sami whaataabilo I New Zealand I le tausanga na tenei. O se tūlanga o pito I tū ngā lea na whaamawina I se tausanga ai e le iai ia se El Nino na tūlai mo iai. Mai o le tūlanga ua whaapopole ina ai le whaalapo tonga. Ini mea e ono te tupu mai I le tausanga le nei luafe luas furuono. Ona ua mai tawina le anga I atu ina malosi o a fianga o se El Nino o le atu lai mai ai. O me ia ta ua o El Nino ma El Nina e pei o suinga o le ea ma le si o manga. E masani o na fiai le Pasifika. Ia matatou fo I le ua whainai New Zealand. Sa whailo mai foi o le vāo le tausanga tasi iwa, ma le lua lima, na si itia ai le fua o le suatai, ma ulunga leo le Sami, po le suasami, I le nei vaenga o le kelope, I se fua e valesi e tusa ma le tolu tesi ma le fitu milimita I le tausanga. Ua whailo mai ai e le whailo tusi a wao a le WMO ia Celeste Solo o le sitia o le fua o le vevela o le Sami ma le ngā teifale o se whaafita auli o lea ua afia ma whaina ai le soi fua o tangata I le taimi nei. Na ia ta uai o le Sami e whaalango te le iai le tamao aiga ma le soi fua le lei o tangata ma tunu o le tulangi saute sifo o le vasa Pasifika. Na whaamawhaina mai fo'i e le tamata I polofesa ia Sandra Morrison o le University o Waikato o le lipoti e pei o na tuina mai le WMO ua whaalia manino ai le tūlanga matautia o a whaina e ma fua mai I suinga o le tau. Mo New Zealand nei, o loo ta awai whaapitoa I le nei lipoti, ia le mū tele lea nā a fia I le tonga mao, I le ele whaasauina o le Tongariro National Park, I le tausanga na te nei, o se tasi o whaalewelave, na ma fua mai ona o suinga o le tau, I le vai taimi, sa I longa ona vevela, ma whana ai le si o manga, I le taimi o le tau te tonga e o la au po o le spring I New Zealand hei. Ai o le tausanga le nei luafe luas furuono e pei o na whaalia le lipoti o lo o tātou talanoa nei iai. E ono ato o toa ai
ona matua liu swa vaia ia maunga aisa muli ia o loo te toe o le terapika i le tonu o le tu malo tele o Papua i sifo lea o i lalo o pulenga a Indonesia. O le fua whaare tau o le aisa na iai i le maunga aisa po o le glacier lea e iai i Papua i le tausanga na tenei e na o le 2% o le awha inga na wha mawina i le tausanga e tasi iwa valu. Ai i New Zealand nei, lea o loo mawai le te leo maunga aisa i le tūlangi sau te sifo o le Pasifika. E whase furu 2% na pa uai le awha inga o maunga aisa po o glaciers i le vao le tausanga e lua afe ma le 5, ma le lua afe lua sifuru tolu ina ua liu swa vaia ma mau atu le tele o ia maunga aisa sa iai. E ono ma le afa pasene le pa u na wha mawina i le tausanga e tasi ma ia a perila o le lua afe lua sifuru lua e o mai ia mati o le lua afe lua sifuru tolu. Na whailo mai ai e le Professor Langolango ia Heather Purdy o le University of Canterbury o se tasi ua lua sifuru tausanga o a fia i sa i lilinga masu suenga o maunga aisa nei i le tonu o New Zealand. E tusa ma le tonu se lau, le a whai o maunga aisa po o glaciers nei o New Zealand, ua uma o na liu swa vaia ma ua le o toi iai. Mai o le mea mauti noa lava, e tele fo i nisi glaciers o le a o iai lea tu langa wha le tonu i le lumanai. Na whai lo mai fo i le professor o Daniel Kingston o le University of Otago, o le tūlanga mawalunga o le vevela na tūla i mai i le tausanga uama mai sa whaamawina i le teimi o iai ia se la nina o se tūlanga i masani na pa u pāwalalo ai le fua o le vevela o le sio manga. O le tausanga nei la, pei on tātou iai lu o duono, o lea ua valo ia mai e le auma ai tau. Le iai leo se la nina o malosi o le awhapeo na awhiai i o winga o le tau. E pei o le awhiai o le Vasa Pasifika i ni au vevela o le ea ai o mo iai ni matangi mawhana whana e mangu ai lau whanua ma le sio manga mo se vaenga tele o New Zealand. Na whaalia mai fo i el tamata i Professor ia Karen Bryan o le University of Auckland o le ripoti lava le nei le WMO o sanga whaamau ni a tili ai ia le taunu ungo suenga a le vasenga o le auwa ai tau. Mai na tau ai le tamata i Professor nei o le mea o pito i matautia ua whaamautu ina mai i suenga umanei o le whaasolo lea i na alua e pea i lunga ma si itia le fua o le vevela ma le mawhana whana o le sami po o le suatai. Na ia ta wai e tele mea ola o le sami ma le ngata i whale ua lamatia i le teimi nei ona o le maumea o ona ua la fwai i le vai whape le sami e tangata. Ai maise ai fwoi o le atina e o whai ngā whaiva ma isi ngai o inga tangata ua whapeo nā whaina i le sio manga ma le o langa o ia mea ola ai ele ai so la to malosi e mawhai ona te te atu ai i ia whaafita uli. O le au te tele la ma mau au tu o le lipoti le nei le WMO pei on telenoi nei e whapea o le mawhana whana ma le vevela o le sami e le ngata i nā whaina ma suia ai le sio manga ma le o langa o mea ola o le ngata i whale ai te le lava na fiai i le si ai o le suatai ai vaise o le fesu iai o huma ia mau o le vasa ma tu lai mai ai ni suinga i matangi ma fa ma la savili ma sani ia ai usi pea le fa fonga.
I le whaawawina o le tātou polo kalame, ua avea ia le atunuu ma le malo tonga, ma atunuu lona se lau fitu se fulu iwa o le laulangi, ua o lātou sainia, ma ioe ina, le avea masui awai, o le whengainga e whaasāina ai, le whaia lea o ni whaata inga o ni mea tau niukilia, lea e ta ua o le Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty po o le CTBT. Whengainga wha le wā o mā lol nei ia i le whaia o iei tu a inga o whaata inga. O le asolua na te nei lea nālo iai ia lea tūlanga mō le mālo tonga i se sauninga sa whaia i le ofisa tu tonu o mālo o whatasi i le ai o New York i Amerika. Na whaalia ai i le suitu mau tonga i le tonu o mālo o whatasi o Viliami wa inga tōne. O le neitulanga o se la sanga whaali tula whono ai ua whaamanino ai le tūlanga ma le manatu o tangata ma le malo o tonga e tusa o le nei ma tā upu. Tā ua ele le ampasa o tonga le awha ino o le Pasifika ona o ti ngā e ma hua mai i whaataita inga o mea tau niukilia. Mai o le saini ai e tonga o le CTBT o lo lātou saolea e mautino ai e le to iai ni ti ngā po o ni mawhatianga o tangata Pasifika ona o ni whaataita inga whape nei le luma nai. O tonga, o se tasi leo mā lo le Pasifika o loo au fia i le whengainga o Rarotonga. Le Treaty of Rarotonga, le ana whaawai na ai le sone sa o loto mai niukilia i le tonu o le Pasifika i saute le South Pacific Nuclear Free Zone o le Pasifika i le tausanga tasi iwa valu lima. Ua whiaunga la le langalangoina le malo tonga o le whengainga wha ale wāo malo le nei le CTBT ma le vesi ai o fina ngalo tai o le Pasifika o na le whaataita inga o le mea tau whaatonu alu mamao le malo saina na whaia i le asunga fua. Ai ua atoa i le malo tonga le se lau valu sifuru ma le malu le au whainga o malo ma atunu o le laulangi. Wala tau sainia le whengainga le nei wha le wāo malo, le CTBT, ai ua se lau fitu se furuiwa iai atunu o wala tau langalangoina a toa le wha moe moe e ave ai masui awai o lea foi whengainga wha le wāo malo. Ea, ono pauleo le tātou Paul Kalame ua whai o na tu whaatasi le nei wha o poponga o le lalolangi o asu nei. Ia se wang na ia isi mta upo foi o lo e fia saunu mo iai a le whamai al tā Paul Kalame. Malo whaftailo whionga wano mo le tātou Paul Kalame le newa yaso e lei malo fo tā pena salo lea ua whafonga le tātou atinu ia i vaenga umalawa e pei ona e whafonga ina ia ua Paul Kalame o lalangi yaso nei newa yaso paula wale vaenga vulele ia pei ona e tā ua ia le tasi lea tala o lea o lo lau alunga le taimine ne mesi lava tātou Pasifika ia o le mea tau whana mamao lea lea tunu o saina lea na pa ui le vasa Pasifika ia ai mai tau atu pe ona e saunoa ia o lo na winga ana wha pia e wha awa upea ia le alu o le lo kia tiri nei ia e una na fule na pa ui ngā tai o tātou i Sāmoa ia le vaenga lea. Ia o se polenga fo i mo tātou Pasifika e pei o na maria lau saunoanga. Ia, e leo taitai ia pole saina ia i li toi ngā mea voilele, ia o le au mai o ni lātou fita tau. Ia tasi ale lo ke te lele mai o i saina i Pasifika ia ala whaina lea. O le mea sao al na tasi o se mea hoi toa tāla whea ngai a le fia o tai o le Pasifika i nei mea. Maria. E kisa o le mele o tātou monino atu nei ai. Ana whape mana o saina e whana ia Sāmoa le pu. E le ia se whale tono e luatua o i pia po whea. A lea ua pine i le te konolosi lea ma le tua inga alaro langi vevesi lea o tātou iai. O le taimi ai, tusa o le capability lea o iai
I mea tau nei. Ia, whai a seina, ia pe ona o ta ua le por kalame. Le, o tua inga pulu lea, o le CL3. Ia, ovo le se fulu afe kilomita le mamao. E mawhai ona lele ai. Ia, no inga, o whai ana whana mai e seina se pulu a ngai Australia, po o New Zealand, po o tātou i Sāmoa, po o Wheale, nuu. E manao i seina e whana. Ia, e le ngata i seina, a o atu nuu mālosi. O iai lei tu a inga o mālosi anga ma mea tau waru mamao. E matautia lava le mea o iai, e peila o na mai tau atu, e pei o le tūlanga le ua langa la ai, e manatu, mai se Australia, New Zealand, wa e pei o na uta ua fo il tātou porkala mea o whai o mālo i le aso lulu. E pei o le whaata mala o le lua lea i tūlanga o le atina el Pasifika, e le pei ua a ngai mai ai malo te tele nei mai whafo fia o mai. Ie pe anu tātou i loa i aso tala whaso lupito. O leo o mai o malo te tele i Sāmoa. Le fo ina tupu ai le vevesi ia mawhape naun whetau i ai le tuno o i nauna po. Ia ai ele i tupu ase tau o tele fo i le nei ele lalolangi i le Pasifika. Pei o le mena le tau auna pui pui ai. Ai o atu ngalunga umana ma popolenga o loo ia so stasi e ma lama manino le lei nei mea i o se tūlanga a whaale tonu ale o tātou mai tawina i le malosi o le unai mai saina e awala mai i polokalame ia tau atina e ngā luenga te tele fausi o whale ma lava po awala po wafu ma mewa pena ai muli mai e tua o le nganga ia o mai ia iaiso na ia leo hoi ma mautu i te tonu o le Pasifika. Ia i whete na inga whaale wao maro. E tātou tālu sia e le tupu a ia na o na tātou whaaso a i ai. Ia ai tātou tālu sia le lumana i e leo no o mai ia pōpua ngā mō tātou. Malo whaftai. Ia ai whaamalo whaftai so mai hoi le pōl kalame o la wha pau mai e il nei wha pōponga o le lalolangi o aso nei ia il nei fo i wai aso. Ia se ia au lia hoi stei mi o iluma ia ona te e loa i fo ila le pe ona masa ni ai ma stei tasi ia ai whaato i fua whaato whaato i le mamalu tele o le tātu o tuna o male au wha onga ia whaasei fua i alo whionga wano
le va fonga pele tau tua le si fonga la moe Wellington e na ua tula i melta tu taimi toe fa lava minute ona tale o le tula lua. Ya mo le atu fa afta itele lava le fionga la wano ati lawa ya mo le tapene ina o le tatu proklame o le lalo langi o sonei mo le neva yaso. Ya toe mo le fa uponga i leisi lua va yaso lo lumana inei. Ya o le a tatu mafuta ya watu nei fa afia fianga i vai fo nei taimi. Ya wala fa fonga tapo i mai fenga i au mga luenga nisi yo to tele o ainga o lo mafuta mai tono ainga nei taimi ya o fa ngale so malo lo matu nei New Zealand yo ma le fo ile nei so malo lo mafuta ai matua ma fa nau ya ma faile fa ngongo ya pe faile pele swipi ya tamaiti ya wale tele ya le fo timu mai yo tulanga la na lo yeli tau ya matu nei Wellington en polidua ya la ya mai atu le o timu le fo to timu mai taimi nei ya lo no winga ya wasu fo la wala ma se la wala lo no winga la to inga so fa penei ile malulu ma le timu nga ma le mautonu po ya la pe timu pe ya no fo le fale ya ma vai po ni vai nga tau le fa fia ina ita maiti ya ma le o fa fo ma le pala ma le malulu ma le ya ma le timu nga ia pe fai foi le fangongo to ina fa matala fangongo ya so ala ia fa longo ita mai ti le tala to ina malom tua ia fai foi le la fa longo to mai ti fangongo ia ma le ia la vande le pele uma le fai le pele swipi ia fai ta longo foi voi le felta isu ole aso timu va penei ole fai la volta longa le olta isu ya e mana ia ta longa na e foi le fitangi isi ia ai fia isi ya wa to tele misalo to tele o ainga o la sa fa la to u ko pa na leila por ko le isa ia lo no winga le wa lu ile so atol nei tamaiti mana ia tele fu fuanga na fa ko pa ile ta yao ia por ko le isa e alu le so atoa ia tamo ale tamaiti ti o fia ai tu lo le uli ia tamo ia su mai na puka e lua ia po lana ko le isa ia malo lo le fale ia no le faila fo ima to uti mungo le temi male malu lo ia ai manato lo so lo manu fo fanga le ia so tate wetu no ia msalo po le te o le lua ia ua mai ia fenga palota ali tu malo safata ia ona afanga solo lo le ona wa mai ia le ungo fenga palota fale palota taitas ia ona wa matonga lua tu Malaysia mari valu sabin kasiano ya longo puyeli tatu tinu dei ungol fenga palota safata lua ya mo le neiva yaso ya mo saidinga selatu sui ya mo le motafono Sāmoa le parlamento Sāmoa ya i le neipa ya inga ya to lu sui tau vale ya tu le wa tau va mai le fenga palota le a safata lua tasi le sui o le vang fa upfai le fast lua sui ia tuto tasi o le sui o le fast o lo tamo e whainga palota i le so o le fionga ia tu ia pua fuatong i le toa o sui tuto tasi o le fionga ia tole afoa lo salia sanga lala niumata ia o le tamaitai ia politina ia Malaysi sui tuto tasi lea ia o le fionga ia leleua sautanga aso ia o le na nisina o sui tutotasi o lo tau vai le so i le whainga palota lai titi ali tu malo o sa fatalua ia o le o tale lua o le sifonga ne la Wellington ia le la watu wa ia tu fa fianga vepese ia mo loa i ungo palota ma fai mai fale palota taitas ia ona tau whairo leo tātou whainga ruenga tu inatu ia ma one of sir fiel tātou tino tāre lua si whanga la mua Wellington
Le fa fianga mai le ni foloa ina ua ono minuta te ene le tulai lua le tautua fa au pea le si fonga la mo Wellington e lungo le tasi ono te si ma le tasi fa mo la le tio fa longo fa pea mai mo ngai lungo tatu wala ata fa filo in fa talo fa tu nei taimi ma lo lava le mai mo mai ma lo fo il fewa i lungo la wala le vai atu e lo wala tau yo tau le o le tau le inta vale ya no fo le fale o fewa ya le wa atas mai se amari fa valu ya o mate va lua ya wale tatu nga luengo le ya so se pa ila vale tula lima ile fia na nei ya ma sabin kasiano mari ma lo le mlang manuia mari se vo manuia ila to fa maua ya pro su tasi ya lo le se vo manuia ya va talo va tu le ya tao ya bon le va ngola wuli ya so ma lo matriki ya fa fo ta po me tatu tu ma lo se vo ma lo le mlang manuia ya fa tai o le wa tatu tu fe loi ya pe o le Maso a tole ni le sa i Sāmoa wa mo inisi wa ngol tatu nga luenga ia to e fi fa le ya tili ia ai malo a mar so le fa to le va ve so le e a mo le tatu tu ba tu ngo fi ta si bi ona fa siri fo mo ni le ma tu ngo fi so tatu tu ia ma fana vedela pe o te bisi atu ia le te mi Sāmoa ia to no me afna fi le fi to le faina tu va le matu va fai assim essa vili volo tato e tai ro mal marulu va tu ya ta mi si am mo o vo le sa mo te bisai ya tu sei no aso ye so isa mo ya telefoni so ngalu ngal tato ala le peona sa no la fiona li pule le tan le pu kala metal la volunga ya un fai von fatino in le yonos ya o isa mo ya vi ele tu te vo le wa tato filo e foi vai mai o vai atu foi ya ana e manu ya o noi le simple tu o le tulanga le o tu le malanga mai Sāmoa tau on faitete sa ya le vela le tatu tu no ya tau no mai ya le tau no mai malulu ya e tai le tu le ma mo wa pelo malo se wa le ngai fa ina tatu tu o le tata noi va ngai o le mala valele ya la se sa we va il time na to malanga i mal time na to tu mo vale le yan to malanga le Wellington e malanga ti fiti ya fa tali le fiti na malanga le Sāmoa ya na ti le ma to va nei Wellington ni ya pe amali tu la mal afa ti le ma to va al file fi fin tam tu ese tu ma Wellington ni ya e to no lai fiti le valu ya on fa tali le mo lui tu la tar full po fiti fa to malanga le Sāmoa to no va ver tasi ia ai tu la mal afon ma tu fa tali Wellington eu ti leil ma tu va ai la so ala stof version teni ia tau non ma tu va fiti o te luas fur minuti an va eu ma le vo na le te va tali wo lui tu la au tu mu ma tu va ale ma tu malanga tu ni Wellington ni ai ma tu nu tu i fiti ia wo levan tau nu ya te va le mai Sydney Australia o Cairns Australia le il ni so tatu au pikile tatu RSC workers vo inga luenga vai te to telo ma to la tonga fo ina malanga tu Sāmoa ma tu o mai malanga le ile pola stofi tumu va tau no ro Sāmoa ia ole tu la vo le fa no fo ile tu la vo tatu vo io ia fe malanga inga immigration le sa kia passport tu fo la timito ai tau no tatu tu ya o le mane pe ana fai fa nga uma no fo nga e fa le ye ai te to lua la tanga te fenga luenga ia va vele le fa so wa yota ya o tu langa le no le lua fa nga ya te tasi fu tanga to fenga luenga ya pe o si tu langa na utu sia la ilungo pe pa fo ile la utu o mai Sāmoa to fo mai la sona se fa utu anga fo ile ma le fa nga le umo o no fo nga e fa te to lua tu sa lua fa o no valu tanga te vena fa ngalweng ile te mile tau no toiva te fa ina va vena fa nga solo ya tu fo lauma anga itanga ya ni se lawa fo va afia ba ile tu langole o la to pa o lungole o le pa tu lo va mo tatu tu ya va tu a o tu o le o no tu ai mai ole tu langar customs ai ma ne tatu mala va le ma ne o ma tu langar tatu tu ya mal fi malanga ito tele la usaina la o pala langi la asio malanga tu ia le te mo tau sanga siu tatu turu e ni tatu vele le te lo le tanga Sāmoa le malangi Sāmoa to wonga e ta fao ia nei tanga to sia tunu ia o te loto tele la tu malanga tu me Australia ia la ia palangi vo ia no malanga tu ia la ta va fao ia le ma fan
ia o te loto te le anto e foi o no ainga ia ona I whanau foi o tu wā o ngai Australia lewa to e foi I Sāmoa te minu mātu malanga tu ia o stala fia mala tātou au whenga luenga wawai temi to te leo I lātou te lo le ala o piki mala lātou atu so te leo o loa o ato pau tasi whailesi au tale ato pau mua pena ona lewa to e foi ia te le la o uta matulanga o mana ia o ai uni vena fa tau Australia ia e o mala to tali masine ile la to malanga Australia mana ia te nei na fo I whanau mana ni atanga te to fo ia to fo I mawanga pa pena wana I inga lo fa tali mai ma tu whanau ia e o le mana ia vanga le o ta o le customer service fo ia I Sāmoa ia mana ia ta pena le lei wala ilo so se malanga lo atu e tau e tumua mo le taimi nei e tau la e mana ia ila e pena taua mana ia te to lua ile kesi po le lau le ia vave ona ia to no nisi vaenga po o ngase nisi tanga tantu activity na taimi ia ai taua ia atu lora to inga tama volele ia apa tu mai le stamp ia o pe o me tau povre o fa pe ole bale yo lai tata ia la tu felo ai tasi I lungo te siria e va ve ala tu ga yo inga foile mana ia a pou tu langa o le lava la whenga alu. Ia. Ma tua la e le vai ngau le tue o tuitanga te passport New Zealand ma Australia po passport ese. Ia. E ala le tue whaina o atu ai tusi whalau Sāmoa. Ia e pēla e atu ala tusi whalau Sāmoa. Ia. Pule atu a paisi tanga te le tusi whalau Sāmoa ngai. E pēla I le tūle. Ia pēi e whawa pēna. E le si tue tolo I tue mo tangata i o whai tangata sui o malo. E whatu ala atu o whasa o ilisi wahangana. Ia e pe o tūlanga nal mani, o le to te lo tangata. Ia no atu, ia tala tupi e te loa atu o moi na le PSP. Ia vai atu o atu o le panigram. Ia tangata tele o se le ni la tu i le mai tau foi. Ki u o leina foi lele, tangata ia la o tu i wena tala la tu tupe pe wha liu la tu tupe Australia po New Zealand. Ia o nisi na wanga mani ia foi le. O le toi foi mai foi la. So, to telefon ia ala ta o tu ava le Fiji Airways le la ufa tele ina le ni wale wa sa tu va al Qantas I Sāmoa ia o lo fanga so fo ia o nanga Virgin Australia ia o va nga na ma tu fi ia mata ina il malanga mai a o Australia la tu tas to tele la tu mai Cairns o to tele e malanga I Brisbane o mai ai I Sāmoa o nanga le Fiji Airways ia le wele direct flight sa o mai ai Cairns Ia ina tasi pe whaalongo I tala, mātu tala novo I manisi o whaifi auna, malanga mai wani so whonutanga. Ina e o lai whaai. Pia leo lai Sāmoa. O le uwhi. Ia o koko, tasi, o le whamatalanga, pei au Sāmoa le I Cairns I vela, maltulanga o le tau. E o lai so se meina. Maumanga. Maumanga. I tonu, pitonu una. Ia, au te loa, ia, o le maane e fwina mo la tau I Australia Cairns, I le tau I Brisbane. La o mai sa ala tau I fiti. Ia o mai Sāmoa. Au le tūlanga na, ma tau wheta tau tunu, le mani vevesi tasi, o mori mautu fo, le marketi, ma o matulanga. Ma tau o fiefi, tau fi le muiso tātu tunu. E nei teim. Ia o mai tau tau telo nei mātua. E malo losi Sāmoa. Mana ia. E se ale, e malo si fafoi nei, au tu ai tau telo nei mātua, e malanga atu te mo tau maluru. Malo losi via le tu, ma tau o fietu langa o mai so tātu tunu. Iwa o le tau I leo le tele o nei mātua ia o nofo mau I nei. Ia. E o lo le taimi tau maluru ia ngai Sāmoa. Nā e to tele nei tanga Sāmoa. Ia nga tele. Ia whatu muria fo le tātou o tunu le nei masina ma le nei vai aso I le ia I whanutanga I Kalesia. Moni. Tu mo I fo ia mai se ia o se whamunianga fo I mo whaletari malo. Ia. Ia I le sasa tu tupea fo le nofo ai ia I Kalesia. Ma tanga teito atasi. Ia awale ia le whenga I mawhanutanga I Kalesia ne vai aso. Moni o lo usuir whanutanga I whonga I piula. Le I hale ula le Kalesia me tisi o lo usuir whanutanga lo worship center la tau ia. Ia. Ma iso e Kalesia. Whamana tuina le sfurtau sanga tau mesina Island Resort tasi I vai aso len o malanga tuai. Ia. Le la malanga tuai ia sunga ya tofinga. Pulea ilea tātou Laughing Sāmoa. Ia. Ia MC to telo I la tu. Mara tualu ploketi le man business le ala Papua New Guinea le. Le whaina I tau mesina I mota. Se furu tau sanga, taluan wha vaile, wha moe le ama le. Ia ar to telo tangata fo, ia monde I lau tan. O tu tumu ia tu lau whartal maa lola tau I le Lava Hotel, tā no tu stala. E o fo le Aggies ma le Sheraton o langa ni.
ia o mai tau ina o le tūlanga leina sa atur se leni la tau ia ma tu asia sir marketi faule ia i savalalo ma le ia le fausanga le malulu i tono o le afoi o le marketi faule le na fatu pe New Zealand ia lo e pel marketi foi le ia ma le auto tele tourism la tu mai tau ina i nu foi i nu malulu mani ia ini fale ainga ia o ruai ia mai sa tamale sai ia ini fale ainga foi le marketi le savalalo o ini fale ainga ei tu la foi o mai ma sa ni foi boa ma moe e la talo mai la fionga li pulas for le te nei pokala me tala lu ma ta o mai ele no fuanga la ma nei ke ma moe ma pena o tu langa fa tau ma sa ni foi ia o vai foi o meu tau lima ia o tele o pena o lava o lo fa tau le market ile ia pe ona sile fiore tatu su tele o pisinisi sale ma faina ia fa ga ina tono le market foule ia ono le lava no ia le mai tau atu lo ma tau fa le lia nisio fa o popo nisio tu langa le market ile o le market ile sa la lo alena le la mua le tu si fi mai i bele fa tel pas le fa ta tele pas ia o vai gana mātoro fie fo ia i tūlanga i le nā vai ai. Mana ia tele ia vai ngana. Ia, tele stata la wale o fato ata unuma. E nei, o le fisini muni maru i tali tape, se nei sina misia i lau malanga. Ia o misia mai ala ahinga o ta mama. Misia mai tato o whenga ruenga ma. Ia ai, ar tūlanga voi le, ia misia mai ala turu ia o no lana i lungo ngā ruenga. Ia. Mara mo fu. Si alele. Si alele se mai. Lo tiaru lu gol garbeca. Te talo mai bol garbeca ya. Te lo vai ga bale ya tasia, asia solution vai ga tatu garbeca per sa lo le fego lipul. Ta usela le sela i lu gol bo fio boy. We ol bo fio. O va ai tu ya ta ya na mai. Sole. O fato a na ta ua le mongo fia mo ya sola. Ya ta te yo ai lu gol mongo fia mo. Na o tala fe ai mai o monga vo le tu lunga ia mo me vo le o masini vo le ma me o pou wa ia pe o na ta te mai tau ia monga fia mo o pou na sa ia ale ala fa to va ia tu le te milen tu ma na ia te tu fa malo stino mo le fio le pule ia tu so be vo le ba te talo vo ile no te talo wa no fa o no lo ai ba tu sa vali ia na o tu te sa vali a wel ta vale 4-wheel drive o le alu lu na isi se o tu ta vale mai la lo no te tu sa al be balena ma tu ta vale o le fa ina ta vale lu pa le lo ba ta vale la ba tu sa vale ia be a vo le o le alu arta gata i lana ia al mela ye pe ia sorry tu vie voi Bale si va bale stilo lo gol bo fia boy mai batu bo ko vai o dale fa sala mai telo o nanga o internet tv litioma va pena ya se tebi ona fallout foi le fio goli puli a boy mo ngal si fongo lo mo i tonu jo tatu tru Sāmoa le o na wa o le mongo fia mo ya o le telo tatu o tinu le mai mo mai ya na soifua e Sāmoa ya le ma si wo o le mongo fia mo ya o le na soifua nei ya me sili na wa o mongo fia mo e wa na tu e fo i mai le sipito ya na me sili na wa o ilunga le mongo lo ya ile po ba lo tas ya ma le o to po sili lo e pe on fa lo tatu tinu ne ya so si tatu tinu Sāmoa e me sili tu ma lo o safata lua moni ya ale la tata to pese wa le o te to Sāmoa ya fo i mai ya moni si fa mtala fo i me tata no ya wa tatu klame ma to tu ne ya so Now
laupa ua e masi asi ma i maoluma i tangata kosola ia laupa tati fetui loa lama e uma tali lefa amasino ame ese laupa tali lefa amasino ona ufanua tali lefa amasino ona lisine nawa ole suli tupolata tali lefa amasino ame ese laupa tali lefa amasino ona ufanua wa ese langa maa awai ai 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 elo ata sole o fasa na lava o musica fora tu lo ne fia ua afia uma lo ai na o ile tu la fo talu ai la malo uita ia e na la malama o le ke e fai la masima mafa e ko fo ila pa e moi tolo mai ile pomisa fa mai fo ilo lo to le mosia tu ole te America tu masi na talu no wa ai le ko e mawala masawa Se fu mari la fepese le tia maa mari pese o fa ingoina ti ngale vevela o le la ya ayo ai tan ma manga mai me fa ilme ayo le fiafi ya le langa fa Sāmoa ti nga fu ina vevela le la nei New Zealand ya la moya ya mari le wa afale lua ia wa afale tori Sāmoa pe sao moni moni
Ya, lo te pose li lo tatu o tinu lo tari pe le tulanga lo ye le fenga palo tale titele tu malo sa fatalua. Mo le leitas o le tau li tulai tolu te misa mo li tulai lua e ni a tātou. Le pēr mal afi tula talu o na te puni fale palota. I te tonu o sa mo li tu malo sa fatalua. Pe na ile latu palota la i titi o le ia tu sanga. Ia lo wha ngā solo ina ua wha mawai ia le fionga ia tu ia. Ia le fionga ia tu ia. A pua fotongi le toa o le sa man malo mai luafe lua lima le palota tele le tatu tunu le sa whaatino ina. I le vaenga whau whaia le HRPP ia po le vaenga whau whaia puipuia ia tau o tangata. Ia ai ili nei ala tau sanga ia lena te wha mawai mai lona foli tu malo. Ia e fia se e fo ili tu olo tu malo le wha tu le tu Sāmoa tasi. Le lau mafua i le isi whainga palota le titi le ua tatu walo to ili nei aso. Ale sa mata me la solulu il palota mua pre-polling la solulu. Ia le so le whaatino il palota la titi i tono li tu malo tasi. Ia. O le mai tau atu inu mafio anga le tu malo le mai li vaenga le na whao mai nei Mario le. Ia o le fia anga nu suatia. O vaiee, o fusi, fausanga, tafitoala, ma murivai. Moni. Sa fata. Inunga tasi, lua, tolu, fa, lima, ono. Ono falpalota. Ia, falpalota, ia fio anga nei. O le tūlanga nā le i le so, falpalota umala e ia e ono. Ia, le sa whaatino i le so. E i le falpalota lea sa whaongaina i le aso lulu le pre-polling. O vaiee. Ia, nā e tusi mai e ina. Falpalota nona fitula nā. Ai olo whaongaina foi le so, le falpalota numero valu, ma le falpalota numero iwa. Nai ia pia mai nai sale longa. O special booths la e tasi. E ila tu e palota i safata. Ala e whenga luenga i savai. Ia no i fole nai sale longa i le fale Sāmoa matanga luenga tina mata mai tai. Patino ila tu palota i le so. A fai fo ila le te i upolu. Ia i pia ia ala te whenga luenga ia e mau i tuana e malangai. Ia le lam whaina e palota i nai le tate building. Ia e lisi fale palota na numero valu. Ai e te tau nei minute o mua tau no maia le ungol palota i la solulu le ai na tasi fale palota le whangaina o vaiee. Ia wao le na fai tau i la solulu palota na. Ia au te loe le tau fuina umil palota le so. Ona na le ono fale palota na whangaina le so. Ia ma le lua le pia fai e whangaina mo ina atu na ngā lui. Ai mai tau atu. Pei foi o le teimi o le palota lea vai maunga. Fai foi ia vai singano numero a lua lea sa ia foi tātou whasalaunga. Ia e tai foi lima e urunga le tātou tau tua i loa le i unga le palota na a vai singano lua. E wa pia nā foi la le ata. Ai tasi pero ta ua o le hitula e tasi temi Sāmoa le tufuma lua nai nei New Zealand. O le natu mai e le official whenga palota se tasi o foi numero la ta mai. O le au wha ingo palota o to toi. Man tue toi lua i tu la mai le tasi. Ta puni fare palota. E tai fore tu la tasi Sāmoa por suma lua la ta to nei New Zealand. Wono sfruiva pasene tangata upai an palota. Ola. Mana tu mai la e afe iva se lau lua se furu tangata palota o sa fata. Le wo restale palota i le palota le la ititia a sa fata lua. A le tala fia o se tala fia fo ila wa ta le no sfruiva pasene te le foi numero lo palota. E afe tolu se lau lua se fulu tangata. La palota e tai fura tasi. Ia umo le afe tolu se lau lua se fulu. Toto e la le ono se lau tasi. Le la na tu mai le lua tu la lea. E au te iloto telo i la tau le ono se lau ai. Ia la e na tu lungo leina ma i palota. Ia talo sia a fai fo ila e inisi le i palota le so ono le malanga mai. Ia ponisi o tu ngia ma pena. E lo umala ia au se numero leina to ono se lau tangata a le ua wafe to se lau se fu tangata umal palot ave te mana ia te lea mana ia le tulanga na vave ia on vave o le o palot o le vave foi na ona mai ma mauri ungo le yaso ia wa ele mana tu eta ele lima mai ele tatu tu tua po tau na mau mai le ungo le fanga palot moni le mo le fai tau le alo ia fai tau le alo ia na mo preliminary results ai mane tu atu tasi po ia ta suita vai mane tu fa ilo fu ia suita vai wal fa mo merta tu tinu malo e to lu suita vai ia lo tau vai te min le fanga palota sa fatalua
o e to tasi le sui o le fast, party le fast, e to lua ia sui tu to tasi, ia lea ua whailo mai, o le sui o le fast, o le fionga ia tu ia pua fuatongi le toa, o le isi sui tu to tasi, ia o le fionga ia tole afoa lo salia sanga lala niumata, ia o le tinapo le tamaitai lea, o le isi sui tau wā tu to tasi, ia o le fionga ia leleua sautanga aso. Ia e tuto tasi, rono winga e lua sui tuto tasi. Ia e tasi ia le sui o le fast leo lo tamo e whainga palota a sāwhata lua le so. Ia. Ai mai tau atu maui pe o le tinale ia le fionga ia tole e fualo salia sanga lala. Sa tau vai le palota lua fe lua lima. Moni. Ile vainga whaukwhai le Sāmoa le papati. Moni. Ia lea sa tamo e le tinale ia e lua se fulu valua na palota na maua le ia il tau sangante nei whainga palota le a sāwhata. Moni lei palota lei la solua suliva o kuso. Ia. Elena mai tau atuai. Ia e lua suliva palota pe moni lau sa nanga alvai whai le Sāmoa le papati. Ia sa. Tu sala le la tu tau va ia la fionga ia tole fo. Ia il palota la titi le. E paula sui fole ia o la fionga ia le ua sautanga aso. Ia. Ia o se tasi o tamali mai tau atu. Na vema pule nuu o le tumalo. Ia inisio tau sanga. Ia le uto e tu mailona soa fai tonu e tau va. Ai ri tau va lua felo lima. Mara tuoli ungol palota lua felo lima le sa iai manu malo le sui ale HRPP. Ia po la fionga le ia tu ia. Ia le la wa se e mai e mawai mai vang fai vai le HRPP se ele fast. Ia le la ma fo ele tatu palota li titile le so. Ai na lona lua le palota le fast i tonu li tu malo. Ia le sa te mo e stasi fu te mali soa fai atu pai. Ia il palota lea. Mo le HRPP lona lua le fast so atu le sui tu tasi nan te mo e. Ia mana sui. Ia ale vang fa ale sorry tu tolu le sui ale es. UP le sap sa mo poto ia ai me se fo ila tu fai lo tama ita ile ia pola fionga ia to le fo pio i unga nai mali e fo ile pa vai atu lo afe lo lima ia wale mai ta watu e o palota na fa nga ina ia fe lima se lau i vatolu ia mo ia lelo i lo pe fia tata na ristala lelo o mo mai ai ono se lau lima sfuru palota na manu malo ile fionga atu ia ile lo afe lo lima ia e te lela se nga wai te lo e ini si fa popole wa atur sur varto sanga ile lola palota a lusu tasi sorry pe o sa mo lusu tasi mo ia le wanga va e palota ile temin nei ia il palota i titile a sa fatalua ia le ota lia pe ni so fa unga ia me se ia unga mo mona la suru e mali e foi le fa ngo fiel palota le sa fatalua le so wa fu ia ile fionga ya tu ya le sa tamo ile fu ila lo le fu ali tal pipi le lua fe lo lima ya le sa man malo mai palota yo no se la lima se fu ya o le fisili termine o ila sui ala palota le ala palota i sui ia mai languina ia le vang fa ile tal pipi wa le se la tu sui tamo ya tasi ala tala no winga e wina palota i sui to tas ole tu fa palota le lo non tau mate yai ya le lo la vai pola tu lango lo yai ole si vai nga esel man ia la tava ia tu yai sui tau vani to o tamali ila vam fai la unga ma ila tu lo o tau tu e tonu li tu malo manu ma fio pe fu la na yai le fionga le ia le sui le si tu sui to tasi le ua ia na pensa fai ma pule no ia stasio fio anga ile ia i nai sa fata lua o le tulaga lai moli lei tasi wai mai tau atu i faatanoaga foi sui tau va e te levo di sao levo te mali i tonu li tu malo e leo stangata foula i li tu malo e malamalama a olo to finga le fa prenu ia e malamalama mai tu longo nu o la fio anga ia le mai tau atu i nu ni te levo i nu i tonu o li tu malo sa fata lu ia e le masino i foi tasi ia le leiva yaso le ua tala tupe sa fata lua la tau i tulango le tau i fo ile fala vele le mana wanu ile na mo to le tato va fo ile New Zealand na e ngata i fale o te fito ala ia mis fo i le ngai mai nai si umu ia le la tala le tato la tuta ia se afe se la mas fulu ia te le o le tu malo ia o le sina va nga fo ile mai tau wat fo ile va ia soli tu malo sa fat
Tala lato tupe fai lato palota ia o tulaga foi. La tato mati tu o fe fuli el fina ngalo la tu. A li tu malo. Pe fa tu mawina le suiolo i tula i mai le tula i mai. Mal malo mai. Ia pe se suika. Mana ia. Ya ole na pe ona failo atu awane I tapiro telefon awane I e al ese mal tatu onanga mal tu le la le temi ai mo mai ungo o fale palota taitas ia ona tu ina tu le wa fa fo mai mai mo mai tatu tu e mai se lava ia ila tu mai le tu malo o sa fata ia o maun papa o tu e fio lo lang moni le wa ile tatu fale palota mo mo le mai le tate booth 8 mana ia mana ia la to tola una mil swafa le la to tule ia numero 1 ole o saule unga le fale palota mo mua mai pia mari o saule moni ia ole fionga ia tu ia pua fuatongi le toa o le partia le fast fitu se fululua fitu lua ole setasio sui tu totasi ole fionga ia tole afoa lo salia sanga lala ni mata iva o le fionga ia leleua sautanga aso fas fuma le fa palota la ia o le fal palota le numero valu tate le mai tau atu fitu lua palota le fionga atu ia le se mai ili tu le fal palota lea fal palota mo lea tatu se atu le fal palota lona lua le mo mai fo ili fal palota le tas o ia mana ia tele ia o inai le tu fal palota le ifea metutisi lo su tasi tis matas ia o inai no suatia savat o le fionga ia tu ia pua fuatongi le toa o le partia le fast se fulma le fitu tasi fitu o le fionga ia tole afoa lo salia sanga lala ni umata o le suitu to tasi o le fionga ia leleua sautanga aso o le isi suitu to tasi lua se lau ma le fitu lua o fitu ma mao la palota ia le fionga ia leleua tasi no palota ia lua se lau ma le fitu i lua suatia fal palota mo la lea ia to sauta ua maru le foto ato mai mo mai nisi o le fal palota i nusu atia lua tasi o le fionga ia tu ia puatongi pua fuatongi le toa se folu ma le fitu tasi fitu o le fionga ia tole afoa lo salia sanga lala o le suitu to tasi o le fionga ia leleua sautanga aso o le suitu to tasi lua se lau ma le fitu lua o fitu ia fal palota na lua leua toi tau nu mai wa fo rafa ngomere tatu tinu ni temi ole tatu tau tua mala wauna pe fo linga mai la o le fionga o nusu atia o le mafuli le fionga ia leleua sautanga aso il fal palota lea moni leitas na lua se lau ma le fitu ana palota mo wai ta se mai lua il fal palota lea le fakasa fausanga o le lua tasifa lua tasifa o le fionga ia tu ia pua fuatongi le toa o le partia le fast iva sifulfa iva fa o le fionga ia tole afoa lo salia sanga lala ni umata o le suitu totasi lima sifuluono lima ono le fionga ia leleua sautanga aso o le suitu totasi lua surtasi lua tasi ia falpalota nai fausanga leo mai tau atu o le fakasai fausanga mana vai tatu programa especial ale se fa popo diso tatu tulanga le pe mana ia o le tolu falpalota ia tolu falpalota o ye mana ia le lava tu tatu fa fianga le nei mana ia tele o le hotel na mo mai unga fa palota Sāmoa
Mauri pe fo mai o leo saule sta tu fale palota. Mone leita si le weli sta tu fale palota leo inai mulivai ile a katoliko ia ole fale palota numero 1 le leo ia te min neitas. Ia malo fatai. Ole fionga ia tu ia pua fuatongi le toa. E se lau tolu sfumartasi, tasi tolu tasi. Ole pati el fast. Ole fionga ia tole foa lo salia sanga lala ni umata ole suitu to tasi. Se formale tasi, tasi, tasi. Ole fionga ia le leua sautanga aso ole suitu to tasi. 5 5 o. Mana ia. Ia ole naua lisia tatu falpalota na leua mo mai moltemi nei ia mo le fafonga mai tatu tu no mai tawatu mari. Ia e fai ia si fainga ta ole fainga palota le ale tu malo le ia e mai se lava sui e tolua. O le mai tau atu o mamao ale, le sale, lua, ale leua. A me se fo ia le fionga atu ia. E pe ama le valu pa lota i e va ia le fionga ia le leua. Ia ma le fionga ia tu ia. E tolu se lau lua se furma le lua pa lota le ua fa popoina mo le fionga ia le leua sua tanga aso. Ia e tolu se lau se furma le fa pa lota o lo fa mauina mo le fionga atu ia. A pua fuatongi le toa. Ia e na o le fitu se furma le fitu pa lota. Whaina mawina le fionga atu le foa. Ia sanga lala ni umata ili teimili neitas. O le umo mai lisi fale palota ia mai ta fito ala e whakasa. Ia lua tasi 5. Ia o le fionga ia tu ia pua fuatongi le toa o le patia le fast. Fa se furma le fitu, fa fitu. O le fionga ia tole a foa lo salia sanga lala ni umata o le suitu to tasi. Fa. O le fionga ia lele ua sautanga aso o le suitu to tasi. Se lau fa se furma le fa, tasi fa. Ia mai tau atu tasi foi numera ia pe a fai fa tu mawina le tulanga le iei mo le tu malolea o safat. Ia o le la lata le lata a le uma mau le pe a mali se lau mon tupu pa lota i o va i le fionga le ua. Fa se lau ono su male ono e le fionga le ua. Ai tolu se lau ono su tasi ia pa lota le fionga ia tu ia. Se to e fa popo tasi atu ne i se e le numero le iei. Ai ia se lau male 5 pa lota i o va ai. Ia lo mua i le fionga ia le ua. Sautanga aso. Sautanga aso. Suatanga po sautanga. O suatanga aso. Suatanga. Malulu atu. Ai tu mal fitu pa lota o le ai te fa sa atu. E fia fo ile wa ye na mo tamai tai e fa pa lota ye fa. Ia le ua valu sifu maltasi ai pa lota. Ia la fionga ia to le foa. Lo salia sanga lala ni mata. Ia. E pe ila o fale pa lota i o mai o nu suatia, fausanga, tafito ala, mulivai. O ia le tate. Ma le tate. O lo winga o fale pa lota i o lo totoe. O vai o fusi, ea masavai. Ia. O mai tau atu tasi vai fusi, lua palpa lota le whaatali atu. Ia ma le masavai le whaatali. Ia ma vai la solulu. Rufa pe mo mai vai o no la sulu ai tu lo muli mai ia vai ai mo mai pa lota ia ai le tulanga na lo ile ata te minei fa se lau gono sumale ono pa lota lo iai bole fionga ia le leua suatanga aso o le suitu to tasi e valu sul tasi pa lota le fionga ia to le foa lo salia a sanga lala ni mata o suitu to tasi valu tasi ala fionga ia tu ia pua fuatongi le toa o le fast tolu se lau ono su tasi an palota tolu ona tasi o lo ili teimi nei ia e peia ona failo atu mari le faingo fie ia le fainga palota le tumalo o safatalua ia lea ua mori mawina i le so ia le tūlanga e pei ona iai ia le tauwhituringa lea ia le fionga ia tu ia puatongi pua fuatongi le toa ia ma le fionga ia tole ia lele ua suatanga aso e fai asi fainga tau o le tauwhituringa lea ia mai se o lea ua umare ia fale palota e wha ia o lea lo o tūlanga mua le fionga ia lele ua suatanga aso ioi lona winga toi o vai
o fusi masavai to tolu fale palota e to ia male pre-polling ngira fai le aso ia ele fatali ia palota a faita si e palota uma tangata ia tu e palota le fai ra palota le ia le pea maliva se lau male valu palota ia wa mai a tu fata si a lowinga ia le meita watu pea male afe mon tupu palota ia le sau ia o te iloa e tatu te iloa se ata wai le o mamao nei o lono winga o le meita watu o le falpalota le anu soatia le tele palota iai ia te fitoala ia e mese i mulivai le vai meita watu telo palota ia sa mai nai mulivai ia la tatu talia pea a o le ata na lo iai mo le fa'afomo le tatu tunu le fionga ia le leua suatanga aso sui tutotasi fase lau ono sumale ono palota lo i te nei fionga ia to le foan lo salia New Mata e valu sultasi ala palota valu tasi fionga ia tu ia fotongi pua leota ale toa tolu se lau ono sultasi ala palota tolu ono tasi lo i te nei ia malo vatai la watu fa fianga vai foi ia ua ne e lu ese mal tatu tua ia le ua le to mau ia ona uma mai le o fal palota ia wa fanga palota le titi le tu malo o safata lua leo te fitu minuti na tale le tu la tolu e fio ma ko fe kalai ku limu malau I faka ke o blokele vai ka pa pele o soli lo maru ya ku pai male ngoka pa le fam iso tia lo pele sima mai so masabali mapai te te wa e mamalupu lenga
tanifa e tele ia e fai te tene e malebe asua mai o le ta ai o le tanifa Le vivinga le fianga nusuatia mari vai tu le ua sau leisi unga leisi falpalota lea. E lua falpalota le mai tau atu tasi o le ua taunu mai. Tā mata mai nā i le falpalota e whakasa vai e. Ia. E o le falpalota numera lua le nā. O le fianga ia tu ia pua fuatongi le toa. Lua se lau 5 lua 5 iwa. O le party el fast. O le fianga ia tole afoa lo salia sanga lala ni mata o le suitu to tasi. Na o le lua. O le fianga ia le leua suatanga aso o le suitu to tasi. Fitu. Ia o le isia tatu falpalota. Ia o ina i Fusi sa fusi metutisi. Ia. Ia o le fionga ia tu ia pua fuatongi le toa o le sui o le fast. Lua se lau. O le fionga ia tole afoa lo salia sanga lala ni umata o le sui tu totasi. Lua sul tolu. Le fionga ia le leua suatanga aso o le sui tu totasi. Fitu valu. Ia e mai tau atu la pe to e lua pe to tasi fale palota le lo to e male pre-polling le fai le vai aso nei mari. O le tūlanga na le mai tau atu tasi. Ia ai o wei fo la suinga o tatu foi numero te mini. Ia e foi numero la ta mai o mai tau atu fale palota e lua. Wa fa fo me fo tatu tunu. Ia o le mai tau atu e le suinga. Ia mo le tu malo sa fata lua I palota I wa tau nu mai. I le nei teimi. Fai e maunia foi numero nei wa maul fai nga filfilinga sa fata lua. Ia. Valu se la lua se fulu palota I wa mau e fionga atu ia pua fotongi le toa. Valu se la lua se fulu na palota. O le fionga atu le 4 ni mata sanga lala se lau ma le 5. O palota le fionga ia le leua. Suatanga aso. E 5 se lau 5 sultasi. 5 se lau 5 sultasi palota I o e teimi nei. Ia mai tau atu mao lale le sa o le fionga ia tu ia. Ia I le sa o le pea ma le lua se lau ono suluiva palota ia e vai. Ia o le awha ingo palota ia mai tau atu leo maua. Afe fa se lau fitus fumono. Ia e te leari si o palota lele mai tau atu afe fa se lau fitus fumo ono. Ia a fai a feiva se lau lua se furu I la tau na te tauna palota te whinga palota pea mana fa se lau mon tupu palota ie fa se lau fa sul fa palota ie le o le o maritimi nei. Ia lolo winga o le fale palota le mo palota fa abito I Savai. Fale Sāmoa sa le longa matanga luenga tinama tamaitai. Ia ma le pre-polling le fai le e vai e la so lulu. To paula na fale palota ia lo to el taimini nei. Ia awale le fafonga mai le no sir fiel tatu tunu. O le tūlanga le nā ta si te whawomelu tātu tunu ia o le fionga ia le leua suatanga aso 5 se lau 5 sultasi ana palota o lo mawina le teimi nei. La fionga ia to le 4 lo salia a sa ngā lala ni umata se lau male 5 o le suitu totasi foi. Ia la fionga ia tu ia pua fuatongi le toa o le sui o le whaatutua I le tua Sāmoa tasi. Valu se lau lua se fulu ana palota. Valu se lau lua se fulu palota. O lo I teimi nei. Pea man fa se lau fa se fu man fa palota toi. Pea fai e palota umai la tau. E a fe iwa se lau lua se fulu. Ia lela tu e palota. E re yasu lau winga tasi wa o to te leila to fatiruira la tu palota le ia e re yasu. E ne whenga palota sa fata. O le tufu ele le te wawai anga iai. E wha whare palota ia le tufu atasi lea na sili mai ai le fionga ia le leua a suatanga aso. Ai o whare palota ia e lua lea toi vai e mafusi. Lea le karesia me tutisi. Lea ua vole le ua mua ai ia le fionga ia tu ia. A mai tau atu e wha se lau 5 sifuluiva palota ia na maua I whare palota ia e lua mua tu ia. Lua se lau ina I fusi. E ma lua se lau 5 sifulu ma liva ina I vai e.
ia o afio anga nei lo fio ka lo to fatas ia lo to fa va mau ia o fal pa lo ta nei mai tau atu ia o lu wai o lo ala fio nga ia tu ia ia mai tau atu o le lu o le fio ia le o nu su atia ia le mai tau rena le manu malo mai le fal pa lo ta lai lu su atia bo ala fio nga le o tasi na ia na fai mo fai a onga ia o se tasi foi tau tui tūlanga lea o onga e le nuune o nusu tia. Ia manisi o ati nae. Ia la fionga tu ia e le tu tau whailo fo tūlanga i le Sāmoa Airways. Ia o tero tau sanga. Ia o le tau tua fo ia mo le tātou turu. Ia mo le tutu malo. Le tau tā lia pia e whalpalota i e lua. Ia o le mai tau atu le teimi nei. A le isi suinga. Ia e ono mai tau atu. Ia e ono tu e whatu mawina le fo. E le fionga atu ia pua fotongi le toa. Ia e tātou tā lia ia foi no mero lata mai. Wa le pea mal fasi funu fasi lau fasi mal fa nisi o palota. O lo toi nei. Ia e mwhai ena i ese suinga. Ia wa le na le lua se lau ono sumaliva. Ia palota le vai ia le fionga. Ia tu ia. Ia ma le fionga ia le leua. Ia ele nei teimi o le vai ngola fiafi e lea woli le ua 5 minuti te ili tu lai tonu. Ia le tautua le siufonga lo mua le aso le aso malo lo matariki. Ia o alo fo ia le tu malo sa fata ia ba ia vivi ingo na nu ne lu so tia le fa lo tu initas. Yo atasi le fio anga o le tu malo le o sa fata lua. Ia o le fio fo le fo le e mawalunga mai pa lo ta le fionga ia le ua sua tangaso. Ia e lua se lau fitu le fio anga le onu so tia. Ia isa fata e pe e lua ia afio anga ia mawalunga mai ai ia palo tale fionga ia a le leua ia onu sotia ia male afio anga le o tafito ala le mawalunga mai ai palo tale fionga ia le leua suatanga aso ia o le tulanga na iai ia ese Italia pe ia le falpalota mai savai le moteri salafai ia mapalota ia le sa fai le vaso nei le preponing vai ia na matulo le o teleng ia ba ia tasi le ta ba tai tu pe ia di so i unga ia o fenga palota ia o ta longa lo plex so rata ia o tasi ia ta ia le la angi fo ia le matangi nei i tai Wellington ia il ta longa ia ale o peleki ia mle au Italia. La sa ulo ta lo ale. Ia o te lo ai e malosi le peleki. Ia e wala ni i mana tu fa mana tu mama ia wole le fo la o Italia le temi nei. Ia na ia le lava tu fa fianga ina ua te le tolu. Molo minute te nei le tu la tolu ia ai mafta mafuta pea ia pola tu langa le ia le unga fenga palota ia le tu ngalo sa fata le o to lua ia fale palota ia toi. Ay, o sea, casada ella.
fia i le olanga e mawani wa whaatau na ule mawhutanga e leilo a masalo salo pise vale i le ala talo ai o le alofa ia o e la upaa amuia ni siolo fia fia i le olanga e mawani wa whaatau na ule mawhutanga e leilo a masalo salo pese vale i le ala talo ai o le alofa ia o e la upaa pe moni e a ita ua e le ke a mai a whai rua mo koni lea sau se tau tala mai e lea o ngaro i tama e sohago e tinga ai lo ula tama se a a whai lava ua umasau se i whai mai awa o le whainga o tamale i o le whetalai
Tomaite la ula fala ia mvivinga o le fionga o muri vai sa fata ia tasile fale palota le sa tu fa fonga mai ai ia il fanga palota le titele tu malo sa fata lua ia ai malo lava le fa fonga mai tatu tunu ia nei te mil tatu poklami le usfulu 5 minute ia wate nei le tu la e tolu ia manga lua tu mai sa mari vai valu ia nei te mil tatu poklami Ari malo sa il fa fonga mai tatu tunu malo foi tasi fa tai mil tatu pa tanga le te mil la wuli ia o te loa. A whai ele mō mai le sole, whainga pālota lea pre-polling wa ye ele na whaila solulu. Ia whatua mō lea soa tai au, po lea sa, i po lea soa fuafo i watu la whanu le ye. Whaila official counts ia po pālota lo ia. Ia po tai au, ia po lea soa fua. Ai, e te tauna mō mai nei, ia ai o lai lunga le vai, se vai le. Sa mai le vai mai sa le longa le. Pusa pālota lea wai, na tapuni lo whal pālota le tonu. Ia lono winga la ya kai mai sa vai le pusa palota le ya sa vai la tau ia kai mai lo fiso le whainga palota ina i burinu ai toi lua palota ia toi ia ai mai tau atu whainu mera la tamai a whai whai le whai ma fu tamai e te lo iloa ia tūlango la whainu mera le i timini ia ma ne whai wha mai wal wha mera tātou tunu ia lo ingana wha peo la usau le wha le timine moli mai le pusa palota le ngala matu apui le ai mare pe fa vongale ni ia tu lango lo ia te konos fa po nei a mese la le vao o sa vai mo po ia ne mane ia na uma o le fenga palota ia tu ulunga ia tu mai sa o ai le fai tawa longo mai le ia o le mai tawa tu lo to vava bo le tepi ia o le lua se la wono suliva palota le bo buai le sa ia la fioka ia tu ia pua fotogi le toa valu se lau lua se fulu valu se lau lua se fulu valu lua o ia o le fioka ia le leua suatanga aso o le suitu to tasi e lima se lau lima su tasi ala palota lo i teimi nei lima se lau lima su tasi ia o le fioka ia to le foa ia losalia sanga lala ni umata ia o le suitu to tasi foi se lau ma le lima ia talia fal palota i lua ia o le ata leo lo mai tawa tu te nei fa tu mawina no foli tu malo ia o sa fata lua ia i le sa pale mai palota tele lua fe lua suma lima la fioga tu ia pu a fotogi le toa ia i fo bonga nei ia e bauti noa i le mai mai o fal palota i e lua o toi ia wa fa ga palota le titia sa fata lua le yaso ia ma leva yaso mo i le ia afuala ia i fa ga palota le ia ma palota nai mo e sui taitas ia e faulinga mai e le o fulusia ia le foi tu le tu maro sa fata i se sui foi le totas foi palota na le a misera mai ia le palota na le fionga ia tu ia ma le fionga ia le ua ia nai mo ia nai va pe tolu se la mo tupu nai va i palota ia pe lu se la fo ia nai o mai tawa ia lo winga e le o fulusia o mali tu malo foi palota na o mai o le me mali na ta si le mai tawa tu i fa bonga la ta mai o le palota le ale la fa te pata tu il palota lua fe lua lima ili tu malo ale sa fa te lua mo Pero tu le ta ua e bo su le cha pipi le sa ile fioga tu ia e ono se lau lima se fulu palota ono se lau lima se fulu palota man malo ai tu lua le sui el fast e la fioga tu pa i sai basi John Mathis e ono se lau lua se fulu le valu palota a tu la i e afe e afe lua se lau fitus fuma le valu palota lea tu faatasi ma tu la lua se e le fast le vioga tu ia o palota lea na ave le fast il mai tawa tu ia tu pai o le sa ta boy mai le fast il tu afe lua lima le mai tawa tu le wa ata tu si tu le wa mai la le fast le sa ia la tu ia il palota le le pe o ina le isi na ta fo le tau mate tu fo le foi numero wa le suito valo al fast le sa tu la lua i le palota lua fe lua limpa ya le se mai la fionga tu ya le palota lua fe lua sumalo no nei palota la titi nei o ina fe ta tu ai isi na ta fo le ya i le valo se lau lua se fu le ya tu ya le te bin nei
ia manisi o palota o le fofo malili pea man fa se lau fa man fa malota lele I tauru mai ai vai le tatou fisiri ia fo ile ia ma pe I bauti no fo ia le lango au lango ia la lango le fast ia le uto mai palota ile sui le fast o te mo table nei ia le fionga atu ia le pe mai tau atu tulanga lua le lango le fast I palota le te lua felo lima ia tu le palota HRPP atu ia I lua felo lima ia ola le la se mai le si tu ia le mai tau atu o le atar la le eva vala mai ele o mai lope fia I la tur palota I la so o le mai tau atu le ia ile to teli a le si su mai num foi numero nei lo ila yo le si single pre-polling na suru ia batatu ta le po ai disi ai longa to tele disi sa vai la baulea I sa vai wai o ni tu balo sa fata se va gan lao to tele li so o la papa o sa vai ai o palota mai sa fata lu ia ona to tele yo la tu ba tua o palota le sa u polu le baita watu ia ile fal palota numero valu le ye da le se la lu limba palota ia na fai sa vai na fai u polu na fai u polu ia I pia I tate ia da le se la lu su limba ia o dala le te fu atu pe ia I o vai e la solulu se vai mai tau se bati tupo oi e tatu telefona mai e tasi sa verso nei ale la tu sa ile tu ile fui numero e tau na mo ina fui numero la tu e tau la palo te la solulu ia ola tatu vai tu ina foi ile sinata ia o tu la gana lo ye palo te te nei falu se la lu sfulu la vioga tu ia se la mala lima la vioga ya tu la foa lima se la lima su tasi la vioga ia le leua ia peona tatu ye le te mo le o fega palota I titia sa fatalua ia o baia palota sa fatalua ia te ia alo ia foi no merni au foi no merni foi tau mua ia foi tau preliminary ia le alo ia le te bia foi no merni ia na wa fa fo mai tatu tinu ia lo talia pe po le altulanga pe a palota le mai le moteli sala fai ale tu malo sa fatalua ia ma le pre-polling le sa fatalua le solulu le solulu le fa tonu lai pole sa sol vai aso solulu le fa ye le pre-polling ia se tatu taria la ia pe inisi palota to fa popo ia suite tasi suite vai to ton tasi ile va le wo bo mai ia na le valu sul bono ila to na fa mawina na ristala e fa tino la to palota bobua ila solulu valu sul bono o to ilola ele mamao ele tele la palota lo rito tele la to li palota ia pea foi tau atu foi numero le wa fai valu sul bono palota fa tali I pre-polling vai ia au na le valu sul bono ila to na ristala ile office of nga palota ila solulu do tata fai nga luenga ia wa le mai tau atu o tangata ia na le stale palota ile so le tu malo sa fata e a fe lima se lau iwa tolu a fe lima se a fe lima se lau iwa tolu le o palota lo filo lima te fa sa atu ia va vai la mela le mole tasi fai mai no le vai e a fe iwa se lau luas fulu a fe iwa se lau luas fulu palota le so a fa popola ia bal valu sulu ono le o palota ia tangata la ia na restala e palota le solulu ia ono le o tele a fal palota o palota ia le fa ngai le so ia a faila ia la to tele la to le baita o le palota ia pea wa a vesel valu sulu ono le la to le sa fa ba wina restala palota le solulu lo venga le valu sulu ono ia a fai foi la le palota ia lo venga palota le so ia ma le fal palota la lisa va ia mo tinoa pe palota pe le palota ai orto tele la fu numero la to ili palota pe bai pe te ot ia il palota le e sa ole le e mai tau atu ia fe iwa se laulu se fulu la tuna le stala ia no inga fe e inde e to tele tangata li palota no inga tau I matangata ia na malanga mai le malanga mai po ni fu fa fa le ainga po ni ngaruenga ia le tu malo sa fata wa tu fata si la palota ia ale fionga ia tu ia ma le fionga ia le leua ia masalo pe afe tolu se lau ia pe afe fa se lau pe tu fatas ia
fuala ia le afe iwa se lau 20 lea ia lo winga pe a mas tolu se lau fitu tasi ia lo winga la a fuala ia i tangata ia na restala le whainga palo tele so ia afe iwa se lau 20 lo winga ia pe mo ale 5 se lau mo le tupu o tangata ia li palota o le tulaga la ele mai tau atu le ile mai tau atu le fai numero ma ila tuna le stala ia o le na au te loa lau tu vava maua au te loa i fai numero ia le o vai asina tuai mai o le ofiso whenga palota ai o le ata na o le mai tau atu ia i le whenga palota le tumalo sa fata ia mau te loa foi fai o filta ia i fai numero ia la tamai atu mawina alo na fo o le tumalo sa fata lua e foi mai tau atu foi i se suiga i palota nei ia ele te le se suiga o no mo se sui mo le sui le ia la fioga le leua i le mai tau atu ia ona i le manatu le tatu a por kala me foi le tatu calling al palota mo le tu malo sa fata lua i le teimi nei ia mo le fioga ia tu ia pu fo tongi le toa ia o le sui le fatu tu ile tu sa motasi fatu mawina lo fo sa fata lua i le palota le titi nana ia ole na salo na ua ma ua mai tatu tinu ia la tatu talia po pea po le ale tulanga le ai ia pe ona ta ua mari ia ole ma ua na va ai atu tulanga le fainga palota sa fatalua fasta foi le tumalo le vave o le lato fainga palota ia wa le o mai ia le fato le la afal tolu temni sila ala afal fai Sāmoa le tulanga vatu o fere na wai au te la tulena o le te le palpalota e ono le le so no palota le so luiga usu ata e fa tino o palpalota le mai to te le la tul palota ia o ina i fea ina i fusi i vai e le bala i fusi ia pe o tu malona e lu tel ia so mai ina lu sotia ia pe na foi bulivai palpalota la fa le mai te le la tul fa ngai ia pe no tau a foi fa maudia le foi numero le na valu suono palota ila solulu ia ele pa maola ia pe ia la se suiga fa popo ia le leua pe e pa maoa ele fa ia le valu se lau se fulu o lo ia la fioga tu ia te bile wa bo bia pe ab lo se lau mo tupu palota e tu tau latai ia bole sao le fioga ia le leua ia a poli unga na le mai tau tu table le tu lo palota special booth ia mal pre-polling o le asolulu ia tali e fo fa bertato tu e fa tai te loa ia o le ko table le ma futa ta perpela o arta lo kala so ta autas ia na ia o le vai atu le savili malulu ma ti mo mai fa ia o le fa ia le domino to fa lau papa fo le tono fa le domino ma mai ti ma mane na pele ava ele pele fa ele pele ata moiti ya anu wa le lava pele ya te fa manatu ta isu ta longa na Sāmoa ya sola ya pe fa foi tonga lunga vai sa lunga pa luas fulano min te nei nei tu la to lu si fonga lo mo valentane va tu nei va fia vai foi ma lo la vole mafto vai Se inu ane ai, tama ole nungu
Leine pe tua inia O usata fai Ale anga mene ilunga Ai pupure no uloto Ona o santu pua inana Ne ililong tuma Ae ali ali na o tuma Aue ae Se i fai mai saupu Te tua ini mara Te tua imanu Saupu mara upele Kau masina i pai manu Se ilu ame ai Tama ole Se inu ame ai
Whawhiwhenga mai le papa o sina ina ua toi lua se fulu ma le 5 minuti na tale o le itu la wha. Ia po ni nei minuti o na whaafunga le tātou o tino ui le toi awina atu o tātou talafau o le nei aso. Ia pei o na tāpene ina 17 kasiano ma tātou tala mai Sāmoa le sunga ia tā se salam sam. Ia o na whai ui le tātou tau tua le nei aso il pokola muli muli le poi whaatini. Ia mauri manatu o le ua mai ia le whainga palo tale tu malo sa whatalua. Ia e peila e toe lua foi lai tu malo ia te pena la tu foi whainga palo talaiti. Ia e pei ona iai ia le tu malo lea o ai foi. O sa whale alili tasi. Ia ma... Mai mangotolu. O le tūlanga na tasi tālo sia le mai e whainga palo talea sa whatalua. Ia. A wari ini wha misiroka. Ia mo. Ia aso solo e lunga tu la fono. A wari tūlanga foi e ona solia i tu la fono ia lunu vinga i fo il palota ia i tu malo nei ia pe e umia si le taimi le wata tu mun mawina tasi o le ua a to ti ti ator tau sanga o tatu ia pe talun mai men finga palota ia kuso ia le to ti ti ator tau sanga ne wa kuso la sulu sulu iwa kuso lo feno lima na fai palota tele le la to ti tatu o atu no laile nei le la ator tau sanga la ator tau sanga ia o tatu ia pe fale ali tasi na ole iwa masina mo tupu le na yele sui ole i tu malo fale alili tonu parliament le o mal temi ne yelo ise se leo li tu malo fale alili tonu parliament ona la tu langa fa tu langa fega palot ya le wei umai fol fa iu ngal fa misino kana to ia ye so lo ya la fioka ya to lupe po mundu on se mo malo tu fink ya to ya lo ya fale alili tasi le palota me mo tolu o tu langa o tu la fono mo fega palota ma fa misino ya le o to solo i fole no fo i le sa to ave na mai ala vio ya la tipu ia yo la o mala ia mata yo i seu o le fa to to vai si palota bo le se fulto sanga e fo mo mo kala te mai lo ia i fenga palota al tu la kana o le to la li liu tu la fondo fenga palota o le te mine lo fa nga solo ko biso fenga palota tasi le un malo palota tele ya na fa le ko biso e to la li liu ma tu la palota ya o ari tu la ga on fai ia au tūlanga le tasi o whainga palota mo whabisirong. Ia le maua e ale tūlanga hoi le leo. Sa o le leo. O le tu malo. I tu tonu le palemene mo whai. Ia ma moli se sa o le tu malo. Ia o nisi ne o i tu malo e le isi o la tu sa o le taro le tupele na whai. Mo i le. Le na pasia e na vea sana vai atu nei. Tu malo le o sa fata le isi la tu sui. Fale alili. O fale alili. Na vai moka tolu le na iai le la tu sui. Ia. Ya le wo solo no fo ya o tulanga na e mai tau atu ile tulanga upu fai malo ju tatu tunu ya la o marta usaka o lo o fatino atu langa fenga palota ma tulanga fa bisilok ya ai o le fai no berale blata mai le mai tau atu pea male miliona ta lai o lo fa aluina ya il palota le ave mo ton wa le na fai ya bel fenga palota le titi ya ale la toya lo tfu ele umarta usaka ni lua filu sumalono Taro sia ina i sui o le a tapena wale whainga palota ia whale alili ma vai maunga tolu. Taro sia ia ia o ina maini le sona i palota wa umatu ma meo whamasinonga. Tangwa maua mai mea ia o meo ave o tupe ma vai ngwa pena. Ia wa soli tula fon. O le mele wai ei. O tuari la vavai le atu nu mata ma whalongolongo ina i mea umalea ia va tua ave whamasinonga. Ia ele mwhaina alo i le pea whape o soli tula fon. O le tūlanga na le mai tau atu tātua tunu tasi le teim. Ia. O tūlanga so solo e lugo lala le tūlanga fono, ma solo le mole anga. I tūlanga le porkiki ma tūlanga whenga palot.
ia o le tulang foi le o le fai fili gala tu fai fili gala tu malo ia palota mo le gava na palota o Sāmoa e sala o le tupe pe le palota ia martuala ia o le fi nau I lungo polisi ma na vatau fai ga vai ma pena se ia manu wi eli tu malo ia mala tu ia a fai lo tu lo ma pe ia tele io vai ga foi o afianga ia volta ma ai ga tu lo tu pe ia la tu ia lu tau ga tani me palota tas ia marisi vai nga tau na mata I tu na isu ia la tau va vai ia la tu komiti vai ga voi le o tala no tangata ma ia wai ilo atu al sui tau va ia la foi al komiti e volele ave ma tu le tu ana I taitala ia tangata palota ia mulmuliane ia ilo sui tau va la sa me voi le ia tau ia walu me yo palota li fai sa komiti va pe la te mo me tu fu no fai la tu sia e te le fai voi sa fai la tu io o me foi ne fai la tu sia te le fai ina ia sui tau Awan sfenga palota ale o te vatu le te luo mem tu fu tawana o ba te komiti au tia komiti ia o ai fai la tu fu o tangata o le mo tu lina o tu fu ia o te le mana o te ile fai la tu si ia wa o te lo e to fai ina o te fai la tu si mela a fa pe te so tu ve fa matas le la o fai la tu si tasi la utala fu fa fo mal pa o la o fi komiti au sa pasui ia na paula na no te mana o te komiti o le figo se peso o la ure na sa o tiene tau medio tu pe ti fe medio tu ia o bella o te fo tu pe afia visa o paro o te mana o la te komiti a o no me tau me aia ia na te saula te komiti a o le ta fai la utusi e mua uturia tasi ala vai le popula fai la utusi al matua e fai ina ia fai la utusi e pa ustaga te fai no le sa psui ia pa no mo fai ina pa uta ia a me sei pu me ai ma ni si tangata ia e pa u e fol sui tau vai me o me sa pasui sori ia a me sa pasui fo ele le ni fas po vi ma si na on dia ya Sāmoa a tato turu o tulaga le o le ye tato piloto fega finiga tas ele o le wa halu balo ma le fanga tulaga o fai tato turu ya pe o no le tato ti pe ya o le li o palota ile ba ya fa bisino ga nei ma tulo fanga palota ai tato tali pe ai o le te bia il mai tawatu ya o ma di no ale no foli tu malo sa fatalua a tu ma wine le fionga atu ya pua fotongi le toa valu se lau lusi furua na palo tolo il temi nei se lau lima palo tolo mo le fionga atu le foa a lo salia ni umata sanga lala ya au le fionga ya le leua su tanga aso lima se lau lima su tasi na palo ta lima se lau lima su matasi mai fa bomunga la ta mai yolo iai e leo no yesi suinga mfayone iai I palo ta yolo tutoi ia mai la tona le palota ile fenga palota le tu sanga ni tulanga fa le malo fia malanga mai po ini so le o fa palota ia ma palota ia na fa ile la sururu ia le tele isi swinga ono tupu mai ia mole tu malo safata ia male fa numero lo il teme nei ia masalo le wa la tama te mi o tatu telefon matala mai Sāmoa ia o le wa to e kuata po to e 5 minute ona talo le tu la fa il manatu o le latu inatu tatu telefon tala mai Sāmoa ia ona solo le tatu pole mun le foi fatini tatu mafuta isi pa ia le tu la 5 ia I le fia na nei o le tautu nei ia le sifonga la mo Wellington o si mai fa fonga ia tatu tala telefon mai sifonga la mo Wellington ia ona so mai le tatu tala mai Sāmoa Toi whaatalo whaatolo whaapoponga o telefon ma le si ufonga le lau mua mo le nei a sofan raile. E te lese whaataita inga o lo whaanga solo le taimine au kilani mo le puipuinga o le pale mia o initia na Renda Modi I lana asia singa I New Zealand. O whautua ina I le atunu ina I ano fasila fia e ei taimi o le apolo kai feo inga I au kilani I le astona I pio na whaalia leo leo.
E tau nuu na renda mauri New Zealand lana vaalele ile afiafia na nei. Ma usau nol palimia le fionga Joyce Nave maulum to'otua Christopher Luxon o se asia singa utu sia le tala whaasolopito. O lau whanga solo le taimine li tō la whono mo le maali lianga o whaatawa inga sa oloto ma initia le ele o langolango ina le vaenga wha upwhai ale New Zealand First. Sa whaiani whaata ita ingo le solo a taavale whaata sia masiaki titele mo le puipuinga ma le saunga le mo e tā penai mo le asia singa wha le malo al pale mia o initia. O se asia singa mo mole se pale mio initia i New Zealand, talo mai le whaase fulutau sanga ua tua nai, sa asia si Maori Australia ma Indonesia, talo na aviam pale mio le tau sanga i loa fes fulfa, o tu sama le valu se fulua tuno o, ua asia si iai. O le afono Maori, matui si nave maulum to'otua, matoi ilo le sotanga whaavao malo i tu e lua, pe ona li potia, e whailoa i atu fo ila ufai pisinisi, matanga tailonga i ta alonga o le atuno, o le asauno fo ila whaatu singa tele o tangata initia i te tono New Zealand i le Spark Arena biona ta wele Radio New Zealand wa yei fo i le fuafanga i whelo i atuai Māori i le taitai o le Labour Chris Hopkins i le afiafio le asoto o nai a o le itoi tuwa e se atu ma le atu noo. Wa whaalia le fia o nisi o tangata iai o lātou whale whaatau o loo tutu i lungo se vaenga o le ele le o fuafua alu tono i le awala fau o no le o tā ua o toi whaataatia ese mai le lisi o ngā luenga le malolo ave iai la lātou whaamua na whaalau loa ele la lao whila ua inga New Zealand lana fuafuanga polo ke tele mo whila ua inga i le asoa na nafi le olo o whailoa mai ei vaenga ese o le a whaatino i ngā luenga o awala tā ua mo le atu noo whaapia ma polo keti o whemalanga inga lau tele po public transport o le nei fuafuanga i whaataatia i le whaasolonga ma vaenga o le anga i ei nei ngā luenga tele i tau sanga o lumanai na tā uai o le awala fsota i pitone Grenada se ma le Cross Valley Link o toi whaatele ngese ono o yeise fuafuanga ma ele se aso o whaatulangaina e whaatino i lea ngā luenga e silia ma le 2 biliona tā la le tau lo o iai lea ngā luenga jaime nei ma o tā ue whaapea e le i whiso o ta inga loa hat ma le State Highway tasi ma le lua whaitite le pisi o le awala ma whaamalo si le whiso o ta inga o awala ina ia ma whaiona ngā whatia ma vave na toi wha wau whemalanga inga pe a tutupu ni whaalavilavi tau ta avale po o ni whaalavilavi whaale nā tura. O le tau lea lea na whaalua na tāpuni ai whale pui o na o ngā yoinga na tutupu ini vevesi ma whea e lunga le tāwalunga o le whale pui o li potia o ia lea na vali na le kolosi lunga le awala e whaonga e tangata e sopo i e le isi tu awala i se vaenga le motu i sauti na whaalia le la lao whila ua inga le tala whia ngai o ngā yoinga Josiah David Brookings o na ea whaina malama ti aiso i fua o tangata i lona vali ina po le whaio se kolosi pepelo i lunga o le awala tele na tāpunia le awala ai se itape ese lea kolosi pepelo le leena o le paule o solto la fono na whaia lea tau lea e tu sai ma wha maumonga o ana soli ngā tu la fono e luas fudasi masina o whaasala ina ai le whalpui se fululua masina ua se i ai le laisene ave ta avale ma wha atono e tutongi le tupe i lona whaaleanga ina o le awala tele. Ua sauni le tamaita i tau si mai mai hanta viol mō mea ola o Michelle Szymanski e whailo i maleta i whau ta aloa na ia lave aina a onga lue fiso soani Sāmoa. Wangata ina ato le tau sanga o tau mawhai e au mai le ta i whau o mani ma whaalui nai e lea tamaita ai le se fulu afe ta la. Na ta ue Szymanski e vai aso ato ana malanga i Sāmoa mon ngā luenga fiso soani e le masino au kuso le tau sanga talwai. Ma ina wala talata ina mai alo na taimi sanga lue ai na amatai ona tau muli le ta i whau ia te ia e muli solo ia te ia e o lava i tutono lo na whale au le ito itali o mai New Zealand sa hia whaafisa o ta ina i le whaala potopotonga mo le pui ngā mea o lai Sāmoa ina ia su ele ta i whau ma whaini tonga fitinga i lona talinga na i ulawa ina toi fo i Szymanski ma lona to alua i Sāmoa ma toi wha mautu i le whalital malo sa whetau iai ma le ta i whau o mani lua aso o sa ili ma toi mawane ua leanga lo na vae malo na tino na whaia le whai unga le ulunga alii e late au maia pe vae mai ei mani i New Zealand. Sale i whai ngō fie o na mamafa tu unga New Zealand i mea ola e whaatau mai fafo o na o wha mai
e au fia isu enga mo le heartworm, po le anufe tele ina a fia i fato ta i fau, ma pusi ma isi mea ola, na fuafua e au mai le masina o Februari, pe i tai, na fai isu enga, ma faa maoni ai, na maua i lea faa mai. Na toi malanga Shimanski i Sāmoa i le masina o Iuni, se isi malanga mo ngā luenga fsosoani faa tasima le spoa, ma toi maua i lea vanua e va aia i le ta i fau. Na tau nu umani i au kilani le asolua le vai asonei, mai se fulu aso, o lo ufa anofo i se ai, mai malanga Shimanski malona to olua le vai asofo, e au mai mani ma o lātou mafutai i mana o tu, o le ngō mani e mafua mai le nuu o mani noa. E mawhai lava o na whau le whainga malo so whaatasi, i whai numero lo whailo ina le saili linga pito la tamai, a le Taxpayers Union, le Courier Poll. O sa so o le tolo saili linga, e tō lai mai lava le ono sifululu ono fua e mawhai o na maua, e le whainga malo so whaatasi, i le 5 a le itua ngai, o lo mua pia le Labour pe tai, wapa ula i titi, le ua avea i mawhai numero pito mawa lalo, talo mai o ke taupalua whelua 5. E tolu tasi 5% pe tai e 5 maka uapa uwai o 5 maka na siiti ai le lango mo le national tula i mai i le tolu 5% New Zealand First 10% 10 maka uapa uwai o le Queens 10% tasi maka uapa uwai Act e ono 10% maka uapa uwai vaenga whaupwhai mō Māori e tolu 10% mai 10 maka ua whaai ai le lango mo le vaenga whaupwhai o le opportunity e tolu 10% mai 10 maka ua siiti ai le lango mo le vaenga whaupwhai. E to se fulu male ono se au whaingaluenga e whaiasuenga ave ta vale o whaamalolo le tō mau whaatasi e maleisi to fito ona o se suenga na whaie le la lau whila ua inga New Zealand pe ona whaali e le poti ale Radio New Zealand e whaatatau le suenga ini whai unga i le maasani ai o suenga mo ta vale whila ua iai tangata whapeima ta vale mamafa i le atunu o atoa o le unga o le suenga na maawai e to samale ono se lau 50 ave ta vale ua mana o miona toi whaia tau suenga na ta wale NZTA o le awa aile suenga pe na tau lima ina e tangata whaingaluenga e whaia suenga ave ta avale ni tupe mai tangata ina ia whaapasi e ala tau suenga ai pe na au whaatasi fo ia tangata whaingaluenga ini ngā yoinga whaapea o le awa afso ta ia le NZTA ave ta avale to ono se lau 50 i e mo umia le toi whaia o ala tau suenga ai ono si itia le whai numera ono lo whaawau pea le suenga e le toi tatongi nei ave ta avale se tupe toi whaia i ala tau suenga o lo ngā lulue vāwala lata le NZTA ma le VTNZ ina ia whaatou maule tūlanga māwalunga o suenga ma whaititia ni whaafitauli e ono whaalawalawe ina ile ngā luenga to sai ma leli poti. Na mōlia le li o Cram Edward Noon i lona whaalawilawe suenga leo i lona iwe e whisosani ila na wō e whaasola e se mai manele soni maanga i mai Wellingtoni. Na mau se taule le ana sue leo o lafi tua le taawale a sana woilunga le waa e whialua i le vao le motu i saute ma le motu i mātū. Na o i Picton le sola anga ai whaalawilawe i loa leo i le talanoanga taule lea. Na maua nuna o whaatalitali e o saulunga le waa le Blue Bridge i Picton ai maua na wo o lafi i tua le taawale. Sa ese tusi sai o le taule lea le ana sue leo o na ole ngaoi ai o mati i le tau sanga talwai na sa ili ei mai loa o lo o yei le fale po le toa tusi o nuni Havelock pe ona ta ua i whaamaumau leo i le whaamasinonga. Sa i o e nuni le whaamasinonga i lona mōlianga o le whaalawalawi suenga leo. O lona whaasalanga i whaanofo wa ai e lona ainga whaatase mga aluenga whaatino mo le atunu e o noma se tutongi mai ei fo i taimi whaatapula aina te tauna o atu i ai i le pō o le mawhai o na toi alu i whafo ma le fale mana whaalia i whaamasino Sainsbury. O i ua whaailoa i nai le onga o le soli tu la fono a lea tamai i lona whaalawilawe i suenga a leo. I le lalolangi, wātangia mai le ono aveo Andy Burnham ma le isi pāle mia o Peritania ona o to tele i lātou o le vaenga whaupwhaia le Labour o tōwhiaina o Yesu tūlanga i a Keir Starmer e avea mataitai o le vaenga.
Na o Burnham le sui le pale mene mai le vaenga whaiolo o taita ia le malo le o whailo manino whaalawa I tele o ia o se sui tau vai sui a stama o le masina talwai lena whaama vai ai stama mai to o tolu se lau luas fululua whaipule mai leo whainga to o wha se lau mali tolu o whailo lo lantou langolango ino Burnham I le aso mua o whainga filifilinga I tutono Beretania. Tala fauia mai le si ufufonga o le lau mua. O te whiwhi whatalo whātu le isi fo ile nei wha opopongo tātou tala I mea lo tutupu si o tātou tadu I Sāmoa. Mon wha iwana nei wa yaso si mai e wha whonga. Ua wha manino mai se pepo wha amtalanga mai le official pāne mia marika peneta. Le wha o ngā ino o wala wha altula whono wha avao mā lo. E le ngā yu ingo wha ta ita ingo nisi o mea tau whanaro mo mao le mā lo seina. Le sa wha ta ita mai I le aso ngā fua le wa yaso le nei o ngā Samira Pasifika. Ma ua mai a fwoi ona whia fiso o ta inga wha avao mā lo. Ma wha manino mai ai ilo tātou tunu. E rei whanai na maile nei rokete a ngā isi a tunu. Sa ngā ila wa I o ngā Samia whia I whata I ta inga. E ui o ngā Samira Pasifika. O sa mōlo o tutu whata si maisi a tunu o le Pasifika. E pui pui le saonga le mu mai e soi fua maloloina ona o ngā Sami. Mai I le ono wha le ngaina. Whaahui mai e whaatau wa inga o whala au whasahaina, ma le whangoteina whaasoltula whono. Mai wale a vere whaataita ingo le mea taude nei ala malo seina, o se a whaina le sotanga ma le whainga paanga wawala lata le malo Sāmoa ma seina, mai olo whaatu mawina I pelava, lo la sotanga file mu. Ua amata o na tala matapena ese fale, o le pisinisi ale taumea sina hideaways, Lena tu la I mai ai le whaalawelawe le whaai unga le vaiaso, na umai le soi fōle tamari mas fultoto sanga le matua, o le sāwali le a li mwhaipule o le awhio anga o motaa, wa wha o atu I le tina e ana le pisinisi. E le to e talia se whaatu wino le pisinisi tu tonu lau ele ele o le awhio anga. Pei taina whae loa I telefou, e le tama I ta isa iai le teimina wha o lima ai I lantou nei, I le tama le ua maliu. O loo iei fo se fesota ingo I lātou na wha o lima I lea ua maliu, e se sikareti marijuana na iei lea pō. Mai tupu fo I le whaalawelawe lata I le tūlai lua I le waweao. To e lava o le ana le pā, o lona tua ngane ma se tasi o na alo tama, a to ai ma le au whainga aruenga, I le teimi na whaatino I le wha o ngā lima. A o whao atu I lunga o le ua maliu ma tau mawhai ina ia lawea ina, Pei ta ele I mawhaio nei e tau whia wha a waupe o na wha o limo I lantou nei, mai sa wala au fo I mosa whesoa swani, ele I aise tasi na whesoa swani anio I lantou sa iai tutonu o le pai le pō. Se I hoi na taunu watu le ta vale mai le whane mai na ia wala wina, ma ave ese mai ai le tino maliu o le tamā, na wha I loa le tau songa o le tamā ua maliu I telefou, o lona tua ngane le malanga mai a Amerika, e ngase le whatu, ma sa whaia I eise ta o tonga se teimi o tua nai. Mai o nisi o li I leo I le pā lea sa wha o lima le tamā ua maliu, e a lalam pa au lava I tutono le awhio anga, mai wā I le whale tasi, ma le maota le ainga o leo ua maliu. Ma o nata au polo wha o pe iei suenga ale matanga luenga o leo. Reporti mai matanga luenga o leo. Wa reporti ai wha maunga matanga luenga le to o limo nisi maali liu, e tuso mata opuna report atu mai le vaiaso o tua na e o mai le so. O maliu I e to o lima e au fia le to o lua, mai ise whaalawelawe tau ta vale le na tula I mai lunga tia vi. Le na report ia fo I au telefone maliu I lava le ave ta vale le temi tupuai le whaalawelawe. Ao le isi to o lua le sa ta o fia pe le mautanga sangasi ulum to tua motong fitinga, ua whaamao nia mai ua maare liu foi. Ma se pepe mai le tu I se sifo le tātou motu upolu, na maualo na tino maliu a fi se pepa I ila se itulou. Ma lafo ina e se vaitafi tuane o le maoto le ainga na ripotia mtanga luenga o leo ai ua maliu. Ato ai ma se tasi o tauli a le ainga lue ma whai ngā luenga se tasi o pisinisi to ngā fuafua,
Na umalo na o le whae unga le vai aso, e na wafa o lima iei se tasi mai le fio angolo no vaia, e a fia i ngā se ngase o le mafau e whao ngai nai se ua mea. A toai ma le whaala velave len tula i mai mo taa e le whae unga le vai aso o mawai, le ua maliwa e fo se tasi o ta māmalanga mai a Amerika. Wa tuina mai pia lava la ta inga mai mtanga renga o leo lo tātu o tanu. E le ia manut na tumo mua a o le whaia se whiliwhilinga, o nei tā wātu le whaia o le whiliwhilinga sa o mali tonu, e saonga le muai la asanga o mol soi fuanga. Wa wāno ia le ofisa le wā ai tau le a tunu e fua i lunga o wha monga i masini, le a fia lo tātu o tunu e le masini fau, e le tau mātu tu o tā ua la manapol El Nino, o se tau e matuatu i ti ai i e wanga i to udu le funga ele, ai whaasolo atu le vai tau o munga la mamango le funga ele, o ripo tia fo e le ofisa le vai tau o le swa timo le a maua i le vai tau, e ono le ngā whatia ai lo tātu o tunu i le swa vai whaasoa soa, ai o le vai aso nei, o loo matuama mafa wanga o loo palasi sa la whai, ai titi le swa vai o loo palasi i upolu, e ro foi i no whanga maua lulunga e timu whaasolo a toepe o tiavi, e leo tele se swa vai o palase le timi nei. Mai o se reporti watu ina toi foi lamta inga masani i le atunu, e nei e whaasoa soa te tau le swa vai, mai e whaasao ina le swa vai tāpenai moia vai tau. O talafowia, whaamanuia tele lava le atua le whaai ua le vai aso, whairoa i le vai aso fau mo le whaau wino talafou, whaasoi foia. Be
Tega mala pepese le tatiana le afi o maluae ia ua fitau le leima le nei afi ia o le ua mapapa ia tu mari fafotu le tatou fisifasalau ia mata ona nganga ifo le la ilo no fanga masani ia ale fato a mava ia tu le susulu mai le la ia le la ngoto ane fiafi a mari ia malo la le tatou tunu ia msalo na o lo tele le tatou tunu nai ua wo esema inga la wo ni se tafa faule ne yaso ia ile so malo lo tatou lono winga o le to tele o ainga le fato a to yanga i mai ainga ile vai so fole so fua wa le lo fatau ile le mal taimo lo ye tu wanga o ngale nei taimi ia fatau i mal so malo lo le nei yaso le matariki ia ma fa solo to ina ia ita fonga le fa ngol nei vai so i nai fa na o le o tu wa o mo le lei ta se tu la kana le mai te watu ia pa o le lei al matariki la to i tonu ole tuanga luatu sa luva yaso ya da yalom fa nau ya o se tula ba le fo ile ya wa orto sanga le pa u bayata to ya you laila so all batariki la to sanga ya tatu ropo fe po oi po o kuso po yudi foi po yulai ya wa e fu o majula o aso batai e va ai fe tu fo ya maori e ta to ye sila ya ole tebi le e fa bana tu la go fe tu ya batali I po le batariki ya pe le ita to ya ide ya to sila ole laki ole aso le aso malo lo maori ya mo tangata maori ole le ave se le fainga malo le tebi ne ia wa lo no winga no fa pe tu la I me lo ave se ya lo no winga le se aso malo lo ne aso ya ele lo ia igual la ta pena foi ta tu fainga palota ia pela fa o pela matariki le aluanga I lumo I tau sanga I luma pa tu tu la mai fainga malo le temi nei io ia matariki ai disia e fainga lu peita to io matariki ai nisi mo ta fa o pitch ia ma li ai nisi e usinga venga le yaso ia le tu taua ia o solo manuia fu fuanga mata faonga ia me se foi la tu lo fainga luanga nei so malo lo o le tūlanga na tua fo I tātou I weekend ia me se fo I la ia ta longa fo ia mai te watu tasi le ni ta longa le weekend I tūlanga o tātou au kalapu fo I ma tūlanga o ni a ongono tūlanga o lau fali ara no tupu talu I Sāmoa sau fa longa meu o te walau fali o le tūlanga na le wa ia le wa ta fo le wa ya ile au tasinga alo fali ai tonu Wellington so silo fali Wellington ya ole fa ma mulu mai le I talonga ile fa ngun neva ya so ta yao ya ole ale ini talonga lau te fa fuina ya non tulanga vole le ole sawa ina ona ilo fali ya I taimo talonga I va ya so tuana yatu ya ale tula fa le tat fa no ita le fa isi kalapu fa isi au aya afia I mai isi au ole tulanga ia wa pe mai te watu pe lua se fulu lua ia ke fa pe sa wa no lo foli ia ele se fa numero le titi va ngale no winga e fa yo kala pula ele o manino mai la po afia ai ia talonga onga fa na witi le tulanga le wa le pe mai te watu pe na kala pu kala pu ia Wellington ya la kapitono Wellington le afia le tulanga le ia ai ole tulanga na ia ole mai tawa tu foi ole ia wasa fa pe ole o ta longa ia ale duplica le ono fanga selo termine ia na tu eta alo ia tawa ma ori style awole ai ta alo ia wainu yo mata ma pitone ia wa pitone ma tawa le sa fa ia ina le version te nei ai ona o la ua ia I lunga top 4 le na toi ma wa ia no ia oris la ia male au wainu ia mata ia pe ola ua ia sa lona ono le si lona fitulis ia le la na manu malo ila ta longa le version te nei ia le na manu malo I oris ia paramata Plimerton ai fa te ia fulele wainu ia mata ia le au le lo numero tasi temini pitone fai ina pitone le version te nei ia pita ia nei ia ona pitone la numero tasi le au to mo ele mo ne vano pitone ia le la sa ia fuanga lua ta longa kalapu le aso ta yao su au lua fulele semi final vai aso le ia ma pitone ia ma Upper Rams o lo ilunga
Ia, al pita iane la, o lea o mai tau atu i whaasilanga le pe ona a mai le aso na nafi. Ia, ua le mana na o lau whali la tau te whaafue ina ta alonga lea o isi kora whaino a lesi ta alonga lea i le ia i le whaingon vai aso i le wā o taua ia ma oris, ia ma pitone ma wenu ia mata. O lea la o sa o a pitone ma taua i le semi-final vai aso fau, a le len ta alonga vai aso nei. Ia a lea la ua le ta alo ai ia oris ia ma taua. Ia pea ona whai atu. O lea ua whai isi ka lapula ka pi ma a pius lau whali. A lea ua whai na ia wanoa o isi au ia peila le au lea wainu ia mata ma le au oris. Wa len tu ta alo tai au ia taua ma oris, a ta alo pitone ma wainu ia mata. Lea la ua sawa ilunga ia pitone ma taua. Ta alo semi-final vaso lea ma Hard Old Boys Marist ma Upper Hard Rams. Ia a lea ua whaale tonu wairani a wanoa o wainu ia mata ma oris i wale bua. Tu sa lewa ole tūlanga tala sawa ia. O lea ua mahe a ia ni tau sanga i whaelele whaala ka pia a isi au. A tu sa lai leise vai a whapopolve yasu. Lea ia. Leise te masalo o le la semi-final verso lea. Ia na final ole le verso tu tua. Wa lona wingan fa pe fa wa ia ta longa verso ne ia fa to fa mai in verso tu tua ia le tamin sanga. Masu e le final poi champini le duplicap. Ia o whanau noangan na, ia pe ia na whai atu. O le whai isi au, o le wa awhia isi au. A le mea sawa ia pe a wha pe tau te mawhau ye. Tu sawa le whaasalanga i le au lea, i au ia makalapu ia o lo latou fuilele tau wala au ma apius ia lau whali tono malai. I wana umai tau ina wale na mata noa tu whemtu fuele amatanga ni vaso. Le talonga lea oris ma paramata no walu ele vaso tene. Sa whatenu nia i paramata. Il talonga lea. Pea tu mari tasile me tau ona fuile lea nga iai ma ia pulenga kalapu taitasi. Mole meo le inu o le ava mahalosi au tafal malai. Tasi ia tangata, tasi ia mafu anga le mafu ai ona abuse au mai moa ia lau fali. Tangata fo ia ona na faswa ava. Ia e watu mala tu ava mahalosi au tafal malai. Ia e tau ona na fulele tanga ia kalapu la kapita itasi. Ele ngata i Wellington e whapea fo i New Zealand toa. E wa alimena alina tamita wina. Ia o talo fai na i lau fali mana i tamata alo i teimio talonga. Ia ua maua nei ua urufia fulele ua maua numera isi. Ia o na wala au lole i te tonu ol malai. Ma afia tu e mana i lau fali. Ia o te lolo tu langa whapea na ele ua afia ia nisi o talonga wha ingon neva yaso. O le whano longa na tasi whano longa tu fo ia e besi fo ia na mai tau la tunu o tu langa whapea. E afia i fwone tamata alo la e nau ta alo. Ia e peo tua mai lai la ta alo o lo matua malai. Le tu po le whaafi tau. Ia mai le sa i fo ilai tu langa o na i lau fali. Sa o le lei. O lo lato fo i sa o le bu. O e cases tasi o wha o li mai nisi o la tunu. Ia. I lai lau fali. Ia au tulaga nei o ulanga nei volunteer tas sa olele o fo la tu tebi o le fia fo ina di talonga ia mata mo fai e se tulaga ia e fa balo se pe tulaga talonga la kapi tono le lo bua me se fo ni tova ia wo au pa ilima ia ma fiena ia lau fali mo tu pa o mai lua telefo ina lau fali ia te mai ta talonga tu pa ali sa olele ia ta fu a fo ia telo talonga ia pe la o afianga la le pe ta ia atu isi tupe ele fea mora au iana fili mai ai te mo fainga ile tausanga ara tu ta alo ia au orange ma wai mat ia sa ili le au o semi final vasole ole labio tolu na bole fea ia le mai te watu la le o onole o fa tu langa o ai la le ma fo no si duka ia au le o ila au fai ta alo semi final vasfo ia o taua i o loo kometi le alua taua ilunga wa le wale whatanu ina la ta alonga ma oris. Ia o taua le la masalo po o le au Upper Hard Rams le la semi-final ma taua. Ia a o pitone ia ma Hard Old Boys Marriage. O te lopo au ia wha Hard Old Boys. Ia o Upper Hard Rams o taua ia ma pitone au ia wha le la asu ina le semi-final verso fau. Ia ona su e lo le final verso tu tua.
ia awale mo ni mano orange ma tawa ia ono tulanga fa pe ia te wa ia le fa unga lau fali wa fa tato Wellington ma na ia tele yeah o se le sona fo ile mo au ma kalapu fo ile le la to o sawaina na lau fali ia tate alo fa fo lau fali le taimi e fo le o ta alonga ma ia lau ma na ia fa unga version nei ia awone ia on ta alonga ia ona ua le mana o lau fali lau te whaatau nuina ta alonga la kapia neva ia so mo tātou Wellington ia tono o le anga iluma ia o tau ona mata alia ia kalapu taitas ia ina ia auni to sa waina na lau fali ia waia afia ila na tamaiti le ta alo o ia tasi tau vuna ia nai va fo yo ia pai na security fo ia o na se ngalu kalapu ia ta alo ia ai ta ua fo i balai ia tu ia o tera balai o kalapu awa te tiga bai taua ia tau fo ila le pulenga ma le kalapu taua wa ini ia tu securities fo ia awa ti o balai al oris bela fo ia ai o luka o tata bata so ia sa oni ia se ia besala la ia o ga di ta bisanga fu ia la ia o ga ia fai o pu foi fa o pu kana la bai fa ina ila o tina o fa lo bai ni se el kala be sa velina ma ia na bai le i fa o pu foi destroy him ia cut his head off baby to lo wa fa mo tatu tu o pu e pe ia o e ba fa ila o tu fa la be o pu pe na mamafa ma be soli tu lo be ia ono lau ta lo ai ngaloi ia o alo fa la wei sila wal bele na ini va te sa bo so ya ta alo te fa pe ve so i wala ngana e vele la ta mo tu ton ala si o tu ma tai le au ta fal mala ia al fa le ton no le ta mo ti wa ta mana fe o mo me fo yo o la au le e fo le si o mala la kapi le la ma to la pia le ya ma se fi o la vali ta mo ya si o mala le o ina mala na go tasi na le pa va tu ni mo le alta hola ele iria vala wa pe so nena o mela le fo le wo to lo ma fo ta longa yo o le o ta ya o le wo halu lo ma fo au ina fa ina version te ne ya taua ma tu lo lava le fa fo mai ma le ta po ya taua ma pitoni wale na fa ina le lo po au na le na ya o te lo o le o lai lo le fali ya te ona ya fa pe ele le lo fali mai tau le ya kalapu ya na fo le na fa fa vesi te mo ta longa ya ave tono le o le asosi lo fali ya ma le la kapia Wellington fa sala lo la yo kalapu wa fe na ya mela le ya le fa amuta tu ma la mata la kapi le te alo va sa tas ya no tu lang fa pe ya la malo si mato ta lo fa si mato ya on sa ya oris ya tu tam fa mel tam sang fo ta si ta ye te bole palota le wa mai ona vai ta tu val au val au si fo con lo bo call for the election fa tu ma wina lo foli tu malo sa fa te lua bola fio ya tu ya pua fo tongi le to mai te watu tasi o le wa mai le ofisa whainga palota foi no mero la tu le palota mai sa o ele ta foi taule la fai a feiva se lau lua se furu tata taun palota a na o le a fe lima se lau fitu sumaratasi e le palota rolo winga tonu se lau fa sumaliva i la tu e le i palota a e na kava e palota o le foi no mero pasene o i la tu le palota valu se fulu lua pasene le na palota le whainga palota le titile a sa fata numero lua ia mai tau atu i foi numera la ia wa e afe fa se lau fitu suma le tasi a fe lima se lau fitu su tasi la tōna palota i le palota nei a o le aso leu mai tau atu afe fa se lau fitu se furmalonu na o le iwa su lima palota le faatali le la ya fia i la to le la lata i foi numero ia pe a malvalu se fulu le palota la so la so lulu ia ai di palota mi se vai le ba wai le iva se fulu ma le lima palota le toi le la le fai lo mai tu la palota la ia oinala le i le mau ia ba u fa tu ba wina lo fo le la se suinga tele ia o bo mai pe alu luka palota tu ia pe o mai la lo pe alu luka ia le leua ele mau ale la fio ga tu ia bo balilo ele o luka tatu Facebook ia balu fo lo pega fai la gir si fo la bo le tatu protection na ia o fa tu ba wina le
le 42 malo a o sui i le whaatutua i le atua Sāmoa tasi mai le HRPP le sa iai ia le fionga ia tu ia pua futongi le toa o le sui na tau vina lo fo sa whatalua ia ga ilu malipa ia e talo sia ele ia isi whaamisinonga ia o le mea fuina le la tatu fasili ia wa lewa tu lai mai le fionga tu ia tu fasili ia pe ia ini tangi o whainga pārota la titile a sa whatalua ia tatu talia pe mo le anga iluma ia ai o le tūlanga nai pe o na iai ia le unga le whainga pārota ia to e lola i o whanea lili ma vai mongo tolu ia le ropo o masina fōfoi ta pena ia wala tō fo i whainga pārota la iti ia e mo le tu malo sa whatalua malo i se le vave o le tu malo malo a sa whatalua vave te le whainga pārota le tu malo lea e tu se a whale lua a batar ta whasa longa le pārota ta si a whanau le tolu ia ele ubia e a batalo fa sau ia result ia vave e pe le ta la tale te mo tatu telefone dei le fata o baturi ta le disi o whainga pārota palbalota ia le ua mai tau atu ia o tūlanga la le ua Mana ia o le na le ua 2 minuta te ene le tu la fa ia na fa fonga mai tatu tu no le unga whainga pārota sa fatalua ia ai o le lava tu nei fa fianga manisi onanga fa lawi loa ia tatu tel no foi le proklame le foi fatini ale si fonga la mo Wellington e manuel le fia vai po le kuka o aso malu ru fa pene o le supo o le supo povia e a vela loa alu e mercapi si vai ia o lan fa li fu fa o fa li fu fa fa di supo e alu e mercapi si vai ia po lo la io le fia Ole, ole,
Whawhiwhianga, ia, mai le sunga ya aswa Felisa Mikaele ina ua 20 minute te enei le tūlai wha. Tāre lima ia o na mai ale o le tātou tau tua le nei aso ma le poklame o le apwhai whaatini. Ale si ufonga la mwe Wellington, ma ngā lua atu mle usa maru whai wanu. Ia awal wha amai ina o le tātou unanga o le nei aso, a maisi o le nei vai aso. Ma lo lava le mafuta mai. Mari, ia o le whatua e sau mai Sāmoa. O le afo ina malanga i Sāmoa. O ani vaenga, o ani yoso fo ie tau na walu ma fa pelela walu Sāmoa. Ia. O ani vaenga fo ie tau na walu ma Sāmoa. E mana o mieni yoso e ave. Pele ai. O le mole mauta si moa wai tau no malanga tu Sāmoa. Te leo melo mo Sāmoa. Te leo o loa ma fo ie mo mia yas faiso. Ia. Me ie mo i nei le mo fo Sāmoa. I le tūlanga fo i le te lo fale o loa o. Tūlanga fo i leo o mea tau mawha i o vanga fo i whao ngā i na wāia. Tūlanga fale ma pena. Po tūlanga fo i le bale ave o pewa i o po ni repellents fo i e mo namu ma tūlanga pena e whiwhi fo i ve tama fo i e spray fo i whao ngā. A o tūlanga o mea vai so fo i e mo o loa ma pena. Ai ma wai Sāmoa. Pa wartu laga ya lava lau tupe. E te alo moi. Ya wai basi se ata malai Sāmoa. Ya e pol pa un lau o lau ia aso ia. Mauti loa ia lava se le ni te alo moi Sāmoa. Ya au te lau vaga lai Sāmoa. Ya ta fofo i te lau ainga o mo sukalaki mo. Pa te lau vai vai pena. Ya ale wo bo ya te lau mo sukalaki wo. Na foi isso que Sāmoa. Pasiavo i Sāmoa ia ra me i tula ko sukalaki. Ia ai o tula ka la i la ulo i tula i oso bale. Ya la vale la se le de va tu vai fa so i Sāmoa. Ya o tula ka la o pe ale o la ai la ai o la mo foi i tula o lo ma be ta ma pena. Mo ya o tula foi o fale $2 shop ma pena foi o fale o fu mo te va pena. La te lo ai le baru Sāmoa la to ia. Ya ba le ia ila ai. Ia ila vatupi. Wa pe pesera so uso re o la vatupi. La vatupi o tamale o tupe aso. Ya ma lo va tai ona vole le ofisilia tu. Ya se fu ia ila utape nanga le utape na te malanga Sāmoa. Va pe o leo te stapena mo le vai aso a toa le la waloi. Tasi al vai aso te aloi. Fia se tupe, fia se pocket money tau no alma. O lava lima fe. Te loe lava lima fe mo oi. O te loe lava lima fe vo ile. O le fa aso, but tu e certa gata mara fa aso. Ya o te loe ya la ortata lima fo ai. La bela te loe oi ya fe tatoi. Sflua fe la an ma le sflua. E vai aso ato. Ya te lea wa la vau po sira o valu afi pe fit. E ta o tu lo sflua fe men vai no mato. O jure fiat. O re o tere basa do salo e la tupe ba e sirigel tu la ganda. A pa wal tu la vole lo telo o ta te lipo ai e o so si ainga. E o ta fo ile e taurua tu ro e o sta fo ele tau talo mai fo ile ni du fo ia e atu ya o e fo. Wa ilo e no singa ma. Ile asiga pe atu fo ile e ilo ati te ia e tu ma va bella. Ya o isia e tau tu e pe le ala liba fe mata ita e por fa fe o la fa soi o la fa soi e mertuala ya fe le te alu ya hinga te pena ya pa so suala tu la golo ya o mertua e bala o gala e Sāmoa vili Sāmoa po ani me voi o vat yo la to vili foi la na foi tupe. Ia. O poli me mana va. Ya voi bea ese bailo sukalaki. O ia. Me voi ia me fa ia nga le mo me la tu yo. Ma le we tu ai tau teknolosi mo bela. Tu ga be faili fale po atu pena. Ia. A o me upo ai tu la ko tau singa yas fai so o tangatai. Ia. Ba wo me Sāmoa. Tire te ol mo o le mo ta tu tu. Ia. Ata fuala le tau le tongi o mai nei e le se nga ia tau go fia Sāmoa le fu le tupo me pena. Ai Maria Sāmoa se ke Sāmoa te min nei mo. Ia. Ma nei a tele lau fa manatu e tau na vidi Sāmoa po anime e ratu ma matu. Ia ai la lona. Ia. I vidi tu fo Sāmoa lau fa pe mai.
Ya sama mista to pusai sa. E fa fena va tu pusai se dunque o vanili. Ah, tu fena. Abala ya lo tu lu ole be vo ole. O se pusa por ase be afi. Ya o vai tu na o orta kata lima foa ima. Sulwa fe ala ile va yaso. Ah. La vers sulwa fe puta ma va yaso. Mol va yaso. Ya. Ya wa lava. At pulea o ya utiro por la vacina fitu afi. Ya ta tu la lista ngata pe ta wo Sāmoa ta no for for. Malo se fue. Ya. Ya, va ir ahí. Sí. Pero ya fui de la code, para la Tai. Esto es el pulo. Matole, maranga manguia y la sunga. Tai. Ah, se fue de nuevo. Ya, soy fue manguia. Malo, la vale. Sai, malo, no, no. Yoi. Ya me sero lo sa ya ki urua ya la sunga ko ina me sele awa. Ya to ina le fale. Ya le to ina le safinga no na ina. La ina ka ko karango le yang afi de ai me selo fa pe mai a me ko ai ka u fainga malanga ile so. A fu volua o anga o tua fai de lua usu. Ya. A fu volua o a pe a vai sa ka nga malanga. Ya. No falongo ngat power me ngat for ngati ya fa kari koko magila ai fa ponga na sungar pa sa fa mai ya fa kari kamu mai ore ni sa ma koko magiwe e os ke la ko dalo wa ngala Ya fa man wait for you Olai va ya ni angar kau va pe ya karsi ya le lo for. Iya, sorry. Da to no vol sorry. Iya. Ya vai de wo ke I lo fa no kon ni da u fa fi do ya ku lo su. Iya, fa man wait for you sunga fionga le dua. Iya, ele avia stato winu. Iya, na ole so ya pe un tau no me foi le sunga mari. Iya. Pe ya upo ile fale atua tatu waso. No winga leini la unga. Leini la unga lente tusi ai mor ko balu. Ke de la unga lente ava a kirsido po kai pelo mai ko mari niwa. Vale. Ya. Wa sa wor sunga faise au kasi. Yeah. Ola wakala ai longa ke nga fakia se furua se keru mo. Gana winga la tala. Maka dia o nga wa falangi o sa or ko wai. Yeah. E mafai se sa o nga lu maseli ma per kaninge Sāmoa. Yeah. O le vai aso, tasi vai aso le fa mo ai. Ya se longa wa na ko ngo fa ya ko. Or ko nga di ma. Yeah. Or ko nga di ma nga ya nga sunga pa sia wa nga cinco sa oi iya iya pu ya o nga ko si ai nga au iya ia ka lo fai e ko su anyo fa pe yo na me nga ta wai se vai tau wo o esta ngata cinco tu a feito nga tu e stupe ai o sa ele ke tunga ya anga pa pe ole pa a ponga nga e a lo ka ko ana nga pa ki o ke de popole da wa wa ku de pa au ki de pa nga ku pe ko ya nga lo de Sāmoa pe ya na usa o la wa nga kala ya ki oi e ke de pa ki de ma ya tai ya le lu sfuru wa fe la ya sfuru wa fe se kaui le wai a alu ai ko koe lau fa so en fa ngai koe langen mai ba de di fa ku pe ni si dai ko ta moi ai ba ma di va ngai pa de restaurant na ya ma ngai ta si di vani uscire le tau di Sāmoa si di vani uscire le tau dia si di va Sāmoa wo ye wa ki do e de kauri ni ia ku re mangi kamiki ngang koria e au niu mo pe au ya malo ya te na wa fa ku pe fa ye e sa ore fa mo e mare o ngai ke wa ku e a se de ai ngor singi ya sa oi ne na nga ko e ke nga pi se di ma
Tai. Tai ya lu sila. Tai ya me sili na o na sa e o lai le o langa le o le la tu ma fe fa pena ya. Pato o le I fala tai ya na mana ya. Ke siu ka ke ka milo e ke le ma fanga e le o le ai ngoro ko. Ia. A pai ko fo I me ke yo le ai ngoro ko do fa pe ya dai. Ani mi tengi wa ngo fo ringi kamaro pe fa pe. Vai, o de boy se pose casi a singa a paso se sawe a si nga makua. Porque para que pase muringa foi de eren ka karango de le ai tamba. E muringa foi vingo no o esa foi sa trio ora ai ngoro ko. Le fama ite le ile ana fe ele o le lo po fe wari. Ai quando isso é falolo. Tá bom. Malo le lua. Ia. Eu fini me se é sakai la mar de por papo. Malo. Au samire fai se au sa mo se fe ele I cause I kai la ma. Eu WhatsApp. Mas ela foi fazer o pouquinho que assim né aí o mga ku se sa or fazer o sa mo sa wai. Eu não tá com ele o salale. Ali a fio angor fazer o. Ali galu te mayang ngapi. Sana fio da no tome. So ya, vai ana se no for ole sunga ya mari bo ve uma dia tau sala vai mai le lai betu. Voilà. Ya a umar si Sāmoa le pule petole au mai kita. Lu se mo umba ile ai ya. Ai foi o makan video ngi. Foi vai com mai weri com. Ya. Malo. Ya. Foi com foi ere. Tanga ia eu ko e sa o ia eu ko fai de ngor kama o ko e fa sia tamo ti ma malo ya ai la vale lu ia po ari kas ia ka sia ia po an ku ngakala o fai Sāmoa ngai kai Ioi. ia eu o mai ka o kwa pe fo ringa la suar sunga fai se o ngalu e me Sāmoa ka ka u malo. Tai la vale lu Ioi. Ya. Ia u tingo o fa longo fo I wa kongi mai fo kai le sunga ia kasi wa kia fo si ma ko au. Ia, ole foi. Ole au ona au o oris mai foi ma wenu yo mata le wa foi le tu ta alu tai au ia pe tai ane ia ono tulanga pe ona I lo fali. Ia le la se sa o fai ia semi final verso le. Ele talo tai au. Mana ia foi nga. Ia, mana ia foi na se mo na ilo fali. E ole menenga ia le ia ma ko au te ia menenga ia le hurricane. Ia. Au wa fai no piton. E sa mo mana ia. Mana au piton ia fata malalen fai ina verso tene ia wenu mat. Mana si lo fata sa si lo foi ia. Ia. Mo ya ta ia si u fu ka mai ki ka ko la mo ka ai au ala no la ko ka fa ia na malo tai manguia foi da lo por sunga ia ari sa vea mori pa po re ka longa re upeki da so ka ya pro dia ia longa manga ia longa u ai ka ya o de vai ya son ke ngei u si mai dei pu ia yo sa or nga ka ko Sāmoa u mai ya long fa nga malo mo ile ya mia le fai ngon vaso le do tai lava ia foi le fai un ngei vai ya so ia vai por coco sa por co pai fa nga ir ma au sunga ya ya lofte dat manuel fai ngon vaso le do ya sei fua ya na ngari lua matsila ole o te sfului va minuta tale ole tu lai e lima mai ele tatu proklame ole foi fatini mama e foi mal tatu tu le yaso mal le yaso ya ai manu fa nga malanga oi lava le malanga Sāmoa le siva nga tau e tau na manatua mari o te lo le tonga tai Sāmoa mo fo la au le al fulu
Ole tulanga na. Tongo tafu ala au Sāmoa. Fa manatu mo la tu malang. Tulanga ta matawol na Panadol. Ia. Paracetamol si wa wele ya tulanga wa da tulu si sala o ya va dei so ta tulu. Ya fa ta lusi fo ile ya Panadol. Ya fa ya tu la po la ta le ale expiry date fo ile ya da le lo mai ya tulanga le alo wal fala au ya le la ya tele lo ta la vaila o la to fo ile o motor masina. Ya. Mai se pepa man fo mai ya ta la mai to de ta la vai. Pe a motor masina. Ya lava leila fa soi Sāmoa. Ya tulanga na o ta vole vili mai o la fioga ya Lumatsil. Ya o ilo se ngala la 5 married me ho pena mo tulanga tu pena na sili mai. Ya se ho ila ya sa o le lu fo le bo wa ya. Atelo. Abo to ye fa ya hinga ma. Atelo. Tele fa lau. Si le tele tu pe o mo la usi ko ya ngora to wo. No tu pe o ma tanga tamatu fa te to ru ave ai ya le mas no la le mas nei. Ya la tanga tu pese. Vai foi ya ma wala fa to mo la to la tu fa sia sakramento pa yel fa poi ponga i nei ta ya o la sa. Manu ya la voto wa fia. Manu ya fa poi ponga mama ile alofa. Ya mausta i malofa le si ya male la pata inga muli ya le tato poklame ale esa utu si vala udia au e te haru fur fai poiponga e te luatu ia fao umana fua le vaenga le vala udia ia na watu roa lea tutu ia la wasu sunga ila sunga ilunga na fua ia le esa utu si vala udia fai toi fo ia e pule hawe
to valu minuti ana tale o le tula lima ia o yeli manatu wa mai afo imale tatu tautu o le yaso ia Sāmoa ia mone atu le whaafetai te le lava i lo tau pa ia ma lo tau mamalu ma lo ta puai ma lo tatalo le ua e malimanu ia i whaiva ia ma le tautua le tatu wala leo o le sifonga le laumoi Wellingtone i lunga o le tio whaalongolongo le tasi o ono tesi ma le tasi whamo ia whapefo ila na unanga ma le tautua i lunga o tatu wala ata o le Facebook ma le YouTube ia mo ila tau le whaafisiri mai le tulanga ia o le whainga palota ia tanga ia ne lunga le tatu Facebook na le sifonga le laumua ia na ua watu aile i unga o le whainga palota e pei o na matala noa tuai ma le sunga Mari ia whaivalu le neia uli ia pole uli ane li la ia se ipa ia mai lava le taimi na ua mai ai le whainga palota ia ale tu malo sa fata lua ia mo le whaitaunga le alo ia na ua tula i mai ai ia le fionga ia tu ia puatongi a pua fuatongi le toa ia mo le sui o le tu malo ia o sa fata lua le whainga palota ia ai o le whaitaunga alo ia ia manatu o le atu inatu ia e le vai asa fau le asunga fua ia ai tanga ia ne lawa i tatu pinga te whailangi ia le langa lua tue le sunga ya Mari whaivalu le whaingo le vai aso ia mo le sira fia le tatu o tinuu le unga le whainga palota a le tu malo sa fata ia tanga ia ne ilungo tatu wala ata e pe na ia le Facebook mo le tatu YouTube na ua angalua tue le sunga ya Mari ia nei taimi o le afiafi ia wale no sira fia le tatu o tinuu ia e whamalulu atu Sāmoa ia ua sala fo se matou upu o le tau tamari i lau whaafonga mai ala le tau tua lau whainga aluenga a le sifonga lau mua i Wellingtone ia whaamangalosa matou wha le tonu ia matou te matua atu i lau tō whaatupu whaatamari ia e meise lau whautautanga whaafale upolu e mangalo i sa matou leo ma sa matou wha le tonu ia e ala le tau tua o le nei vai aso ia e meise o le nei aso manuia lenga ia tu wha ingo le vai aso le tātou o tunu tau tua nā le saunga le mūlungo le awala ia i le whiawhio i le atinu ia e maise lava ia le taimi o le anga ia ma ave nei whanau e whaatawhau ia lātou tuanga ia tautua nā le saunga le mua le ngāta i lunga le awala ia e whapea fo i sami ma vaita ele ia toi e ana lātou ngāra a lātou wā onga ia a olo maua pe lātou le fia ia e toi ia onga i le kuata ia le kuata fau ia manu ia whaingo le vai aso le tātou tunu tātou toi whailoa ia i le asonga fua le vai aso fau i le taima masani ia mai le tautua le sifonga le laumua i Wellingtone ia mai le fionga le ipule ia ma le au whainga aluenga
mātou te whātua whawha fua Sāmoa, manuia lava leanga ia tu whai unga ia so ia ai wha fua ia. Whamalia le tua tātou tū, soi fua. Mal fai te ngalui mal fai tau tau no fai tasi mai e manuia I mea uma a fai ua mafa pasina tu mata a vai tu posi fi e moni mei o mata a wale fai mango kolo ki la lo le tai misa o pe over mai lau pe ai le bali o lo mana o tiki le uso pe ane ai sana lipi Fau tua ia anko pe a kisi Ia e lima foa I laulani si Ma o tu fa Sāmoa ale au ingirisi Let's go Tau fai whamalo Whamalo lo si Tau pilene ia so Au mole wha Ai i tau Sofia I moa ele nenga lo Nasa no I inga Au e tato Whamalo lo si Tau pilene ia so Au mole wha Ai i tau Sofia Mana watu mana wa fifia Au le fusia I le maso la whalongo O le malo si ele se whailoto Whamalo si tai titi tali si moko Whalo I le leia posa e sau ta oto Aua O tisi pasi e sa ili e launga luenga O longa lue fuia I lo tutongi O lo sa ili